Jason Tatum ginabantayan ni Lonnie nag-attempt. Wala. Boss. Rebound, kuha ni Steph Curry. Cool the fake. The fire inside. Clean. Got it. Tatum with a hand in his face. Comes up short. Lowry throws it ahead to Strus. Racing down the floor. Blocked by Tatum. Oh, Tatum from behind. Nagtira si Steph Curry sa tres, wala. Rebound, another 3-point attempt from Steph Curry. 3 points for... Napasa tapos kay Tatum. Balik kay Smart. Nagtira sa tres. Sunod. Yes! The 2022 NBA Finals Special Coverage. Looney with another one. Tatum with the Euro. Action Radio Philippines Standard Time, las 9:08 kita mga ka-aksyon. Good morning, Action Art. Yes, Action Boy. Game 6 kita. Ara na? O Yes. Game 6 kita. Good morning, world. Yes, good morning Philippines and good morning morning, good Negros. morning Basta good morning lang, Game 6 kita between the Boston Celtics and the Golden State Warriors. Direkta kita dito sa TD Garden sa Boston, Massachusetts. Amon sumbong ang home court advantage. Yes, so ang amon player aris mo Otto Porter, Klay Thompson, Stephen Curry, Draymond Green kag Andrew Wiggins amon nga starting five. Sa amon naman sa Celtics Action Boy, we have Robert Williams III, si Jaylen Brown, Jason Tatum, Marcus Smart kag Al Horford. Bakot-bakot. Mo magyapon, no? The same, ha? Same gyapon. Ang amon lang din ilis lang siya si Kwan, si Otto Porter. Before sinapang game 1, so na si Kevon Looney mo. Si Lonnie. Oo. Galing kasi nagyan ka bundol si imo. Next ka lang season. Hindi himampang mo sa gapon sumong mo. Hindi sa next season silang yan abtikon mo. Abtikon mo. The game is about to start. Yes. Tip of the Action Boy. Do hindi yung bula dayon ako. Amo na? Amon. Ang color gili namon sa White kung ka mo. white and green combination. Pero ara na kay Horford sa idalom nag-attempt. Wala magsulod. May foul na yun. There's a foul. Ang question sa mga Action Boy, bala masulit sa mga players sang Boston. Ang double-digit scoring ni Tatum, Brown, ni Smart, nga tiyan mo rin sa nagkuhangin pangibawa last time Action Yes, Boy. oo. Kag ni Robert Sitoy Berto Williams III. Si ini Horford ni sa game 2-5, average na 30 points mo. Gani man, nagtira si Horford sa free throw area, nagsulod ang una. Abansi na kami sa inyo. Isa pa lang. Hindi, ginakubaan mo na sa imo naman. Hindi, kay first free throw, nagsulod na. Ang pag opening pa lang ni siyang game 1, second attempt ni Horford, sulod gihapon ng Sunboy. Okay, 2-0 kita subong. Steph Curry with the ball after that inbound from Draymond Green. Steph Curry, kaway gini ka-tres ang nagligad eh. Wiggins to Steph Curry to using the boards kay Draymond Green for 2. Nagpatas kita 2-2. Bago kalaga sila dayon ba? Oo, kadali lang Dali lang gid. Taway-taway itong mga... Si Marcus Smart nagtabok na sa midcourt, ginpasag kay Jason Tatum, number 0. Kay Smart sa idalom. Smart against Curry. May attempt, kabos! Ang bola nakuha ni Draymond Green. Draymond Green karon nagadala sa bola. Ari pa sa top of the key. Ari na. Number 32, Otto Porter for 3. Wala. Misses the shot. Tatum controls the ball. Ginpasa sa kay Jaylen Brown. Jaylen Brown, short jumper, sulod. 4-2 na katon nga score. Stephen Curry, dasig-dasig pasa sa kay Otto Porter pero nag-relax na eh. Otto Porter to Draymond Green. Draymond Green, basas dalom kay in the Begins na Buyan, turnover. Ara na subong kay Tatum, Kabos. nag-penetrate, wala. Last touch ang Warriors. Ang penetration ni Tatum, why makasaka Action Boy? Mga kuha na ito, Tapos, tanik sang kuhan sang Warriors. Yaling daw nag-pisik ang mula pagwa. Tatum nag-inbound, ginpasa, tapos kay sa kay Jaylen Brown. Again sa kay ginabantayan ni Curry, ginpasa kay Marcus Smart, nag-attempt, sunod na naman. 4-point lead for the Boston Celtics. 6-2 kita, 10 minutes and 20 seconds remaining in the first quarter. Bola subong, ginadala ni Wiggins. Wiggins to Otto Porter. Back to Wiggins. Wiggins, naghana matira pero wala. Nagtira, dos, wala. Misses the shot. Rebound by Tatum.
Tatum ginpaso kay Jaylen Brown amo nagdala sa bula pagkadto sila court now with Smart against Steph Curry. Ginbalik siya kay Jaylen Brown, nagtira sa 3, sulod! Yes, daw nag-konsumong, nag-dako nga abansin yung action hour. Pito ng abanse sang Boston Celtics, 9-2 kita. Pero wala pa. Ang first shot kay na sang Warriors was made by Draymond Green. Oops, na intercept na naman ang bola. Turnover. Turnover na naman. Ara kay Marcus Smart to Jason Tatum. Nag-fake, nag-penetrate, ginpaso sa gwa kay Smart. Balik to Tatum. Left quarter, jumper sa 3, sulod! Another 3 for Jason Tatum. Time out kami temprano pa action hour. Kito ka, Kwan. It's a raining threes. Halin sa amon. Daw kakuan daw temprano pa nagdako ng abanse, pulo din abanse nyo. With just over 2 minutes of play sa game 6 kita mga ka-aksyon, ha? Si Steph Curry, we are expecting Steph Curry to step up after that dismal performance sa game 5 nga 16 lang puntos niya. YB isa ka 3 si Steph Curry sa game 5. Yes. Ang isa ka balantayan action boy because kung magdaog diri nga game ang Golden State Warriors, adobo na. Tapos na. Why na ta game 7? Ang game 7 ato ni Feber may ara sa Monday kita, ha? Monday, diri sa aton nga pagdulo siyo lang live coverage, no? Pero kung magdaog ni karon ng Golden State Warriors, wala na kita game 7. Yes. Kay ti ang aton sumong series is a 3-2 mo. 3 na ang Golden State, dos ang kwan ang Boston Celtics. Mabansi ka mo sa serye. Pero siso ning daganay Game 1 daog ang Celtics, Game 2 daog ang Warriors, Game 3 daog ang Celtics, Game 4 daog ang Warriors, Game 5 daog ang Warriors. Daog ka mo. So mas straight ayhan, tatlo ka daog pa to wrap this up ang aton nga NBA series. Depende kay Steph Curry. Tan-awon ta ni karon. Depende kung mag-step up ni karon ang number 1 player sa Warriors nga dugay man ang training kundi siya kag na correct. Kag na kwan niya na sunod jigit ang mga lusot-lusot nga mga tira. Pero si Steph Curry, as I've said, Game 5, si Steph Curry medyo pertigid ang bantay siya. That's why nga ang output niya to pilan to man 16. Oo, kagamay. Gamay na niya. Gamay na para sa kay Steph Curry, sa kalibre ni Steph Curry, gamay na yung 16 nga puntos, di ba? Kag tinagligad to action boy, galabot siya tag 40 points. 43 to siya sa game 4, 43, di ba? oo. Game 5, 16 lang iyang score, no? Ang pamangkot pagid kumbala si Draymond Green, ma-foul out naman this time. sa NBA series, si Draymond Green, sini nga hampang ni ini series, subong nakapilan sa foul out, nakatatlo na. Tatlo na. Pirti. Di kuha na iha. Isa na siyang mga record. Breaking sa NBA. Basig na tuyo kay man ni Draymond Green nga mahimo siya record niya. Oo, sige mahimo ko. Most number fouled being fouled out in a series in correct. Championship game. So, sila nga why naman ko da interesan, hindi man ko pagpitiraon ni Steve Kerr sa tres. Nya kung sa rebound hindi man gitanto kay katakas nga daan sa mga kontra. Nya kung sa steals nanti pilawgin man da kadamo man da mo agaw bula. Sa block sa mo man nya diri ko sa foul block kay foul. Kagamo na yang mas madaog gid Jackson boy because amo ni siya yang sa isang record ang ginalikawan sa player. Akigan kay sa coach mo. Ano kay mo ya. Kapin pa kun ani si Sari foul ang makomit mo. Correct. Daso na nga iyan nga mga foul ni Draymond Green, including na sa mga technical foul mo. Technical foul. Wala labot sa mga personal foul nga na-commit nga daw ina-eblaki ng lanon gid. Nga at least to stop sang rally sang imo kontra. Kinahanglan mo gid man mag-commit sang foul, no? Pero ti kung kay Isaiah inang mga technical foul ya lain na yung istorya. Lain na. Ya, gabot silingon para reklamo ka na imo ya. Ara na. Ay, tulugan sino na sino bata? Taga Celtics na. May kuwan pa sa no, Army ni ako niyo. Kay Jason Tatum guro kay siya ang gina-focus Bata ya to. Todo mo ang tsura siya. Gani. Dibla? Sige. Ay, sila ko nagsunod sa aton duwa kay Maduga. Silingin duwa yung ka pa Pilipinas. So, iniyo na nabula. Back in the game, Stephen Curry with the ball. Klay Thompson on the 3-point attempt. Wala.
Wala na rebound sang Boston ang bula ara kanon kay Marcus Smart. Hinay-hinay nga nagatabok sa midcourt nagadribble ginpasag kay Tatum number 0 against Wiggins. Uy. Ginpasa kay Smart, may foul on Steve Curry. Natikluran sa ni Steph Curry. Actually, Foul. ang pag-push niya todo kay hinay man lang. Oo. Galing kay Danlog Ang court. Ang court. Si Steve Curry kahinay sa itong At mas kugit may duso sa may amo pa na may kuan pa mo. basko gali to. No, na. Hinayon mo to. Sige, hinay lang to pare. Kung Mo to naman. Tumba May tiniklod naman naman si Kuano, si Klay Thompson. reparation niya, may kwan refoul. Subong sinida mo pang foul nila sa ila score. Yes. Oo. Sila ni Steve Kerr, hindi anay mag-foul. No. Tatlo na ka team fouls ang kuan. Aha. Ang Warriors. Una kay na do si Draymond Green to blamo, dason si Steph Curry, dason si Klay Thompson, tatlo na ilang team fouls. Aha. Amo to yung smart play ni Smart. Kay Ay, nagkuhan duha siya nagali ka foul si Kwan, si Thompson. Grabe, no? Marcus Smart, down with the agin pasa sa Deflected kay the Brown. ball, Pero, ops, ginawiran si Stephen Curry. nagkuhan sila. Ni Holding hands Jason sila ni Tatum. Steph Curry. Na-intercept ni Stephen Curry, pass break tani, na hawiran siya ni Kwan. Nag-holding hands sila, hindi dali na may... Holding hands sila, hindi ta kaya pagbuyan pare. Hindi dali na may... Dali lang. Dali lang. Amo to taning tiyempo nga magka-break sila kay tatlo ka player to nilang sila. Kauna, oh. Stephen Curry with the ball. Nag-dribble. Still dribbling the ball. Nangita pasahan. Wala sang pasahan. Jutayan lang magwa. Bola sa with Klay Thompson. Klay Thompson. Gwa sa kay Stephen Curry. Stephen Curry still with the ball. Nagtira. Wala. Misses the shot. Si Looney, Pero may kwan sila na ano nila na offensive rebound. Nagtira si Thompson. Wala gyapon. nakuha ni Horford ang rebound ara na sa ilang court, ginpasa kay Tatum sa Rainbow Territory against Looney. Nag-fade away shot, sunod na naman. 12 na ang amo na banse. 12 na. Way pa-score gyapon. Duha pa lang gyapon ang score na sang Warriors. Bola subong with Wiggins. Ari na si Kwan gali. Si Looney. Wiggins for 3. Yes! Nagsulod. Wiggins. Andrew Wiggins for 3. May mga ginbag-uman sa amon player na si Derek White. Nagsulod naman. Nagbulos ini siya sa kay Kwan siguro. Ang wide diri na subong. Si Jaylen Brown nagtira. Wala. Rebound by Looney. Galulubot si Looney Grabe sa nga. rebound, no? Oo. Grabe. Klay Thompson dribbling the ball. Balik sa kay Klay Thompson. Klay Thompson nagtira, medyo budlay, pero sulod. 2 points for Klay Thompson. Tough shot ato. Budlay to. Dumatumba na to siya. Gamatumba na siya eh. Pero sumulod. Ara na kay Tatum ang bola, ginabantayan ni Wiggins. May screen sa kay Horford. Sa gyapon na kay Tatum to Jaylen Brown against sa kay Green. Nagtira. Wala. Perting depensa sa Warriors. Bola subong with Wiggins. Wiggins to Looney. Looney Steph Curry. Si Klay Thompson nagtira 3. Misses the shot. Natumba si Derek White kakiyang sa pagtindom niyo. Ara na kay Horford ang bola against sa kay Looney. 1-on-1 sa idalom. Horford nagtira, wala magsulod pero may foul. May foul. Against kay Looney. Kay Kevon Looney. Ginakapoy na si Looney. Siya galulong. Nahapon na siya. Nagpanigirilyo sa kita ko eh. Ay, so, Way pa- nambala way na pa gid nag-umpisa. nga basta player kaya. Di ka na magpanigrilyo. Oo, ang lain pa siya kay Bayotan ni Action Boy ngayon ang ginpanigirilyo ya inang kuan lang bla. Ni mga sigarilyo lang ginabaligya sa kanila. Inablang kuan niya. Ano? Daw pipa ya. Ay, sus. O nagtira pa Uy, magsunod. Bula subong with Klay Thompson. Klay Thompson nag-penetrate, masasagwa, nagtira 3. Wala. Gintapin ni Rooney yung bola. Okay. Pero Nag-recover ni Wiggins. Wiggins, nag-dribble subong, will try to penetrate. Uy, dugay tayo lang, naagawan gid. Naagaw gid. Nakumpleto gid ang pag-aga sa bola. Jaylen Brown to Derek White. Nagsulod na naman.
9-point lead for the Boston Celtics, 16-7. Amo ni si Derek White ang idol ni Action Janbla. Wala. Action Reports afternoon edition. Ay, idol yan nga, idol Ay, yan. namiyan siya kay Derek White, tsura ko, no? Ako man. 3-point attempt for Klay Thompson. Sumunod. 3-point shot for Klay Thompson. Cutting down the lead to 6. 10-16 nagalaga at the sila. score. With 5 minutes and 28 seconds remaining in the ball game, para na sa kay Jason Tatum. Nagwa ang Natapi, bola. Oo. Pero naigo sa labas Turnover. niya. Turnover. Reklamo si Tatum. Oh, Iya to tiil lang nagigo. Hindi, imo to tiil. May Imo tiil ka to. man mo. Bel, ang tanda sa Ba? play. Ay, tuod. Kay naigo sa tiil ni Wiggins, pero hapit sa iyang sapatos. Sapatos Ni, siya. ni Tatum. Ara ang tira kay ina ni Ni Klay Klay Thompson. Thompson sa 3 points. Sila Bola siya- sumong. Sila siya referee, dala ng sapatos mo na. Labay. Steph Curry on the first 3-point attempt. Wala. Rebound ni Jaylen Brown. Siya man ang nagdala sang bula, tabok na sa midcourt, ara na tapos kay number 7, Jaylen Brown. Ginpasa kay Marcus Smart. Smart, ma-penetrate, ginapasa sa gwa kay Derek White. Alang-alang lihop shot to. Pero may foul. Second personal foul ni Guro kay Steph Curry. Si Looney ang gitawagan. Reklamo to abisi ko ano eh. Araw. Ginduso ya ginma. Ginduso ya ginma. Sinuro ni Ginduso, ba yeah. igo man ang itsura tas ang balikawang mo ya. So, Si, Williams. si Williams, Williams, si oo. Berto. Si Robert mo. Ang first attempt ni Robert Williams, the Sulod. third, sumulod. Pito ang abanse na sumong. 17-10. Babalik Nagbalik naman si, ang idol natin nga si yes. singer. Ari na siya. Si Jordan Poole. Di si Porter. Si Porter Tuguli. Si Leonard Chigley. Ari na si Jordan Paul ni Skilly, no? Ari na si Jordan Poole. Nakasunod naman siya. Nagbulos kay Klay Thompson. Ang ikaduang attempt ni Williams the third, sumulod yapon. Stephen Curry nagbaton sang inbound. Stephen Curry ginabantayan sa gyapon. Ari ang bola kay Looney to Poole. Pasa sa Si Curry si to. Wrigley. Sino na yung zero na mo ni? Si Python. Si Peyton. Si Peyton. Steph Curry on a layup. 2 points for Stephen Curry. Be. Ara na kay Dasig, Derek pati ka White. Dasig siyang hinampang sumong with only 4 minutes and 21 seconds. Offensive naman ka mo. Offensive kami. Knockdown ito siya. Knockdown sa kay Smart. Ginduso niya. Lipat siya nga basketball ang pangambia guro UFC bla. Pwerte ka dasig kay Stephen Curry. Gulpi lang ka. Bayo kay ang mga instruction mo siya di ada. Lingko pa ka muna. Dahil kung nabit na sola lang. Gulpi mo na sigon. Sigon mo sunod mo kay ara ang quickness ara sa inyo eh. Advantage ka mo eh. Basta pag kuhan ko, pag isa rin sa mga instruction ko sa team nga si Laliko na yan umay na boss man ko dapat pag dribble pasa shoot na yon. So tayon. Hindi ka ni penetrate mo kung kay kwanto action boy mo hindi to makakuan sa iya, hindi to makabantay si Williams. Saka na sigon sa speed. Gani. Nagdasok si Steph Curry na tayo magawan. Nagdasok siya. Stephen Curry with the ball. Pasa kay Jordan Poole. Jordan Poole ma-penetrate. Jordan Poole gingamit ang lawas. 3 points for Jordan Poole. Ari na idol ko. Ari na. Ari na siya. Delivery. Back to the ball game. Ari na sa kay Marcus Smart. Ginabantayan ni Steve Curry. Ginpasa kay Berto. Berto kay Williams III. Aran ni si Pritchard. Nagsulod na. Pritchard. Nagteras ang 3. Kabos. Pero nakuha na gyapon ang bula. Pritchard. Ginabantayan sa numero 32 ni Porter. To Jaylen Brown, short jumper na naman sa right quarter court. Sunod. Back to 6-point lead for the Boston Celtics 2014. Good morning, Action Marnie. Action Marnie. Action Balik Marnie. sa kamera kay... Balik ka sa kamera kay... mga... Sige. Bula subong, nabawi na naman sa, nakuha na naman sa... Okay. Ano na kita? Sa kay Gary Payton. Gary Payton will penetrate using the board. May foul. Lampos naman ang pigtot ni Kwan. Smart. Hindi mayo si Payton eh. Kaya
instead nga magdirekta siya bla layup action boy. Gin sa aton na dinga term sa mga kwan gin bali-bali. Oo. sa mga Mga bali-bali sa una. kalye, bla. Oo. Na grabe na sa magbali-bali mo. Bali ya. Di kundi ang pigtot Ang ato na din nga mga term ko mo, may mga bali-bali, may magaling-galing. galing-galing. Amo na sing una eh. Pero ti subong niya may mga side step ni silang ginahimo. Bro, kagi ka May na sa una, sa matira Yun, na. oh. Kapag tira, mamuna daw, igaling-galing mo pa muna, oh. Oo. Akon sa una, lima kagaling-galing na kung ka-advise ka shoot mo. palawig. Kalawig. Wow, mo galing ka mo ni Kwan. Ni Ninoy Felix magaling eh. Siling ko sa iya, nagligado si Kenny Rogers kagay may bukay. Subong itong tanan ng patilyaya. Peyton, perfect from the line. 2016 kita. Ang itsura yung subong sonboy do si Chuck Norris mo. Siya? Ah. Ara na sa amo na mula si Derek White taga-dribble, ginpasag kay Tatum. Tatum nagtira na naman, sunod na 4-2. Balik na naman kita sa anong nga banse, 22-16. Way pa kita, way ka banse ang halin sa magsugod, way pa katilaw banse ang Golden State. Jordan Poole with the ball, pasa sa kay Wiggins. Wiggins, nagapangita sa pasahan, ginabantayan ni Pritchard. Pasa sa kay, nagtira 3 si Peyton, wala, naging rebound naman ang bola, kagintira 2 using the board. 2 points for Gary Payton. Laps gito sa defense ang kontra. Naway nila nabantayan. Ara ng bula kay Williams III, ginabantayan ni Looney sa idalom. Sa kay Jaylen Brown, putos siya, ginpaso sa kwa. Away na ni, kuha na ni. Away na. Ano ganyan na, backing violation, ano? Backcourt. Oo. Backcourt violation. Nag-call Nabatian, call time. Nabatian na sa referente mo, singgit din naman taga-warros niya. Backing. Oo. Ti ang mga referee, subong ang officiating ang mga referee, si Zach Zarba, si David Guthrie, kag John Gobble. Amo na sila mga referee. Do sa una, hindi blad na may mga babae na di nga mga referee. Oo. Nga daw, ko kita sa mga babae, oh. Why, kay sila nga finals ni. Oo, may gani man kung sa bagay. Dumduman mo ka nag-viral to gani ato si Kwan Bla. Tung to 6 Sexy. May lawas. May lawas. Nga ginambalan siya sang sino ka nga player to? Si Don Sit. Si ano Doncic, si Luka. Loka, gambalan niya nga why mo kita ang foul? Gambalan niya man referee niya, ano ka foul man? Why? Galing kayo, oo. Sa huli ang balan niya nga, hindi, niya falling in love with you. Ay. Kita mo, tingala ba rin sila sa referee? Ano ka foul? Why lang dito foul? Gapa kuha lang sigili atensyon sa Atensyon. referee sa mga Nag-viral to babae. sila eh. Gwapa kita ko to, may lawas to. Galing may bana. May bana to siya. Kung may ba nanuaw sa Amerika wala niya. Ako galing katingila to, yakwan mo lang, pagdayaw mo lang naman. Oo. Gani. Why man malain mag-appreciate ka sa beauty? Ah. Di ba la? Ano nang malain, di mag-appreciate ka beauty. Anyway, ang atong galing nga mga kaksyon ha. Comment Ay, na mo nalipad dira. ko, oo. Sa inyong ngalan, address, edad, kag inyong contact numbers, no? For a chance to win sa aton nga promo, may GCash kita, kag cash pagid, no? Ara na si Manang Dorel. Ay. Siya na lang intindi sa sinang mga bagay, no? So sa aton nga mga winners karon, ara na, sige. Basta ara si Manang Dorel, all is good. Sige yun lang. Ano ko na? Ano ko na to? Ano ko na to? Lain ko ni ka mamalayra sa Basi wala lang. Ha? Mo gani. i-promote ko no para dam. Sige. Babay tablahay tabla na ng Dorel Manang Dorel. Naway ga kuan sa ako ng ang NBA Finals nga kuan ako. Nga live? Nga live. Ara ko, gagawa siya. Ara ka daw. Ari ko diyo pero sa ako di bla yan wala siya nag notify bla. No, dapat ma-notify mo natin sa sakon mo, no? Sige, anyway. Sige, sa aton dira nga mga kuan ha, comment na kita para sa chance naton nga magdaog sa aton diri nga pa-premyo sa Action Radio. Go! Boston Celtics alin kay sino to man? Kadasig abi mo. Kay Limulya si Limulya pare pa ni Permia. Tuwagi Eric Torres taga Bai City.
Baka layo sa iya. Layo siya, Sino no? ni si Dave Matthews siya man? Kilala mo ni siya? Dave Matthews. Oo. Ano daw? Kaya Wala. daw mga gina-focus, sila ginatagan ni Kwan eh. Kaya daw mga kwanas lang mo, daw mga Celebrities known siguro. person na, mga celebrities na sila. Uy, kung kilala, malo kang, sa una, nakita ko na sa una sa mga galing kay Mga Kwanto yan. singers yung una. Oo. Ang sa una, gid nga, gid niya permi si Jack Nicholson tubla sa una, sa basta kwan, basta iya sang Lakers nga hampang. Lakers. Jack Nicholson, arang ina permi. Ano tatay ni Steph Curry? Ara siya. Amo ni Si siya. Del. Hindi ah. Si Si Kwan. Jen, Pari John? John, o ganyan mo si Sid, mo ano eh. Hindi na pagsumpuni. Hindi na pagsumpuni. Ari na kita. Back in the game kita mga kabayanan. Ari kita sa kay Jordan Pulsmong. Uy, katahon Oh, sa pasas very na good loob. pass. Galing kay Galing wala kay- mapasulod ni Wow, kanugon. Peyton. Why gid kuan ka gwapo sa taon ni katawon sa pasat Katahon, mo. mayo to nga recognition ni Jordan Poole. Oho. Ari na ang bula sa kay Derek White, ginpasa kay Jason Tatum. Tatum sa kay Williams. Ginbalik sa kay Pritchard, mapenetrate. Wala, ginbalik sa kay Tatum outside. Against Wiggins, nagtira sa 3. In and out. In and out. Bola subong with Jordan Poole. Jordan Poole. Pasa sa kay ari na si Green, nagbalik. Uy, nagtira. May foul nga nakuha ni. May foul, may foul. Si Stephen Curry. Amo na maginatawag ang mga veteran Veterans mo. move. Yeah. Oo. Kaya di na kuha na to siya na double team siya. Action boy, grabe to ka defense siya. Naipit ato siya kadagko na sa kablantay siya. So ginimo niya, ginbunggo inagilang lawas siya. Ka mag-attempt siyang 3. Pero why Why pa foul? gani- Why to foul? Why foul? Oh, last touch lang. Bola subong with Stephen Curry. Pasa kay Draymond Green. Nagtira 3. Wala. Salto. Why salto. Wala salto. Gaway kasalig sa Wala salig kay Draymond Green. Sunod ang 3 points ni Draymond Green. Ara kay Jason Tatum ang bula. Kadasig siyang pagbailuan na subong. Nag-fake. Wala. Ginpasa kay Derek White. Nagtira sa 3. Wala. Bola subong. Nakuha ni Steph Curry. 21-22 atong score. 1 point lead lang for the Boston Celtics. Pasa sa kay balik kay Stephen Curry. Nagtira 3. Kalayo. Sulod. Sa kalayo ka hindi magsulod. Grabe. Kalayo ka hindi magsulod. Oh, amo first nga pag First, abanse. abansi ni Oxon Boy 24-22 with only 49 seconds remaining sa first quarter. Kadasig lang siya Art, no? Dasig Halin sa lang. 12, kainan lang abanse. Aha. Naabansiyan na sila sumong sa Golden State. Ara na kay Derek White ang bulag, kapangita sa pasana to Tatum, back to Derek White, ma-penetrate, using the board, wala magsulod, pero rebound ni Williams, pero nakapigaling ni Peyton. Nakuha ni Kwan. Naagawan pa si Williams. Ano ni na Peyton. idol mo? Jordan Poole for 3! Yes! Going to the board! Grabe. Ano to man? Using the board. Hungod na Pungod to. dito yung Hungod board. na to. Kaya parang, Kwan. 3 points for Jordan Poole. Pangilay si Simo. Lagi tamo to, sir. Nya Ya, boss, kita mo, boss. Amo to nga Balboa. Idol ko na yung si Jordan Poole. Lawing ning practice sa panukoy na no. Ay, sos. Ara si Derek White yung pasa kay Pritchard, nagtira man sang 3. Kabos! Rebound secured by Peyton. Nagtira sa time na. Why na time? Why na time? O, nakabansi pa kami 5 action art. Oh, it's the end of the first quarter. Grabe ang inyo. 27-22 ang aton nga score after that consecutive 3-point shot. Halin sa kay Stephen Curry kag kay Jordan Poole. Grabing kay Jordan Poole, amo to yang siling ko Action Boy nga siling ko ngod yato nga igamit ton ang board. Actually, bala sa tanan Banda? ang mga 3-point shot ni Jordan Poole daw hindi hungod tanan. Correct. Nang nablang hinga, Ato sa mga hingagawon, mga, no, perti. So, nakaabansin na kami 5. Okay. End of first quarter kita. 27-22 ang aton nga score in favor of the Golden State Warriors. Asus. Pinay ni ko rin isa. Hindi, may dugo. Pinay ni mo. No, dugo kay do kagambay siya. Ang winner, Tanay. Action Art. Sige. Action Dorel. Are we ready yet? Are we ready or are we ready? We are ready. Sige. Ari na. Ang aton nga duha ka winners sa first quarter pa lang. Sa aton siniyo nga madaog inis ang load o kon GCash. Okay? Daw madugay-dugay ang pagpili sa aton nga random picker action art. Aha, ang nagapamangkot nila ang score naton at the end of the first quarter 27-22. Abansi ang Golden State Warriors. 5. Aha, ang leading scorer for the Golden State ang idol mo pa si Draymond Green. Yes. Si Jason Tatum with 7 points for
the team sang Boston Celtics. Ara na? Ara na, pero daw ay panilagin hindi ko pa makita. Ari na! Sakay Julieto Munoz. Congratulations! Julieto Munoz, ang aton nga first winner. Second winner naton sa sining nga quarter. Dali lang. Medyo mahinay ang pagpili sa random picker. Can we make that faster? Para nga hindi tayo mag-usik chimpo. Ana May Villar. Ana May Villar, congratulations. Gabi, pati. Inablos ko rin ni Kwan eh. Ni Manny. Dugay gapir. Sige. Okay. Explain. Basta si Manang Dorel explain okay na siya. No, okay na siya. Sige, matagtanay ang mga importante din ng mga commercial action art before we start with the second quarter. Stand by. Once upon a time. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga plastic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isagid sa factor. Grabe, no? Atuya hindi natuya sila nga dungon nga ginbanda action boy Din ko ang ito ya. Tira gito yung atres ni nothing but the net. Grabe to. Kung sa aton din niya ringless to ya. Ari na ang bula sa kay Derek White nagpenetrate. Wala. Sobra ang layup. Rebound by Klay Thompson. Pass to Wiggins. Reverse layup. Sulod na naman. Sulod na naman. Ulog Temprano. na ang abanse. Temprano pa dahil nila time out. Bago pa lang gani. Hindi ka mag-time out imo Kuan nga. pa lang ng 50 seconds pa lang pagsugod sa second quarter. Time out ka mo dayon. Hindi ka mag-time out sila nga ang abanse si mo. Pulo na. Kay lima pagsugod mo. Lima pa malang dahil yung Yung time out. Daw nervyos ka mo dayon. Ti sila ni Yuduka niya. Hindi na tayo maghatag kumpiyansa. Sila na nga dipinsa man. Why sila namati sa instruction eh. Oo. Wala na gid nga kinanglan bantayan nyo na ang mga assist nila. 50 seconds pa lang ang pagsugod sa second quarter. Time out ka mo dayon. But sa 50 second nga time, nakascore iya 5 ang kwan. Ang Golden State Warriors with a 3-point shot from Jordan Poole and ang 2 points ni Wiggins atong reverse layup niya. No? So time out na yun si malan niya Amy Yuduka. Ang coach sang Boston. Boston Celtics. Pero nakita ko action boy ato ang pagpasulod kay Jordan Paul. Nag-boast pagid subong sang kwan, sang energy sang
Golden State. Right after nga ti duha na ka 3 points na nahimo niya. Yes, oo. Duwa na. Duha na plus ga ang assist niya kay Inato ko na kuha to na Ni Peyton. Peyton. tahom. Tawhay man to. Tahom nga assist to. Galing kay daw medyo nakibot mo to si Peyton. Pag tira ya daw lumapaw. Okay. So, ang pressure subong is ara sa Boston Celtics. They have to win. Nablas lang bilang win or go home. Ganay. Nila. Hindi mas sila mag-go home kay ilan naman da home. Hindi na kami mag-go home. Galing ti kung perdi ka, kaluya kay sa home mo. So, ang ilan na daya kung sa kwan pa, win or po-wise ba nga? Kabaway. Rest in the jar. Di ba? Muna, win or rest in the jar. Kung silingon, dag-a o kung po-wise ba nga? Yes. Kag kinanglan si Porter, pakita na gini Action Boy ang iya abilidad subong. Si Otto Porter? Okay, kabalo ka, isa ni siya sa mga player nga ang contract niya manug-end mo. Bali ma-free agent ni siya after sa conference. Okay. Ikaw kung makita sa kung nga pigaw performance mo, Basta hindi pag-renew. Hindi pag-renew. Muna yung ang realidad sa basketball eh. So, ma-free agent na sa Ma-free agent ka unless nga may makuha naman si imo nga new team. Kundi nagalang tayo mayo man si Otto Porter. Si Otto Porter. Ti i-renew mo na siguro kaya mayo man iyang performance di kag mayo man iyang contribution di. Correct. Draymond, aring para Rio score nila Draymond Green 5 man si Klay Thompson. Si Paul 5 man I think no 8 8 na si Paul kay naka-shoot siya eh. Si Stephen Curry 5 man. Kag subong ti Robert Kraft. Sa cheese ng kwan sa cheese bala nga Si Dar ang mga hindi guro Pilido ilang na guro. Sino na siya man? Galing dito familiar bisang mga ginapang kanila no eh. Mga known personalities siguro na dito sa Ato Boston. yung matandaan ko lang kay na si Parijon. Sina? Parijon. Di tatay to ni Kwan. Tatay ito? Ni Horford. Ano sino to? Horford to? Tito Horford man to ngalan niya. Tatay to okay. yan. Hindi pa kanan pa kasi pati mo dyan ka tingwa man to cover man sa iyang page. Aga cover siya? Sa iyang page. Sige, Parijon, may agada. Sige, balik kita. Bola subong with the Celtics. Yes, ara sa kay Jason Tatum, gimpasa kay Jaylen Brown, nagderas ang 3, wala Kabos. hapon. Rebound, nakuha sang Warriors. Bola subong. Draymond Green, nakasandad. Draymond Green, balik sa kay Klay Thompson. Klay Thompson, gina-double team. Balik sa kay Jordan Poole. Jordan Poole still with the ball. Nagtira 3. Misses the shot. Draymond Green rebound. Jordan Poole another 3 attempt. Yes! 3-point shot for Jordan Poole. Puwerte si Jordan Poole. It's 11 points for Jordan Poole. Ara na sa kay Jaylen Brown. Another turnover. And a dunk by Andrew Wiggins for 2. 37-22 kita mga ka-aksyon. Pila na nga bansikin sina? Amuning lain gin. Amuning malain. Ako ang malain ng Nag-time sitwasyon. out na naman sila. Tidua na ka-time out ka mo. Way pagani, madua ka minuto sa kampang. Hindi kayo mo ma-time out. 10 minutes and 13 seconds remaining, ha? Home court mo pa. Iya dito ka pa iya mawasosan tudos ang... Way pa madus minutos, kadua na ka mo yung mag-time out. Lain gid, no? I don't know, Action Boy, kung subong ang mga ginahatag balang nga kwan. Nga sa... Time out? Hindi sa mga ano bla, sa mga... sa mga pustaan na inyo. Ang Bago ads. ka monitor gali si paring Peter Cedric Auhiro upod niya si Pre-Homer GSW sila ba sige So, abansin na sa mong 15. So, meaning, pulo na within a span of less than 2 minutes. Grabe. Pulo yung na-score sa Golden State. Sunod-sunod ang 3 points nila mo. Kagang ilang ang mga easy layup. Kaya daw medyo nag-lapse ang depensa subong sang Boston Celtics mga ka-aksyon. Medyo napabayaan. ang score na to at the end of the kwando 37-22 na no Oo. 15 abansin yan makumuten 0 runs sa second quarter. In the span of 1 minute and 47 seconds. Ang lain sini kay ang ila ginabantayan nga si Steph Curry kag si Klay Thompson why pa maka-deliver maayos ang score but
si Jordan Poole, Action Boy, grabe nga pagkuha ni Steve Kerr. Siya ang nagpanguna with 11 points now. Correct. Tatlo ka 3-point shot. Kag isa ka field goal niya nga 2 points. So 11 siya guro ang highest pointer subong sa Golden Yes, State correct. Warriors, no? Kag mayo bisan niya nga mga pasa, mayo. Amo na kasiling ko sa imo pagsugod to siyang idol ko diya si Jordan Poole mo. Although game 1 medyo kakonsiderable sa iyang nga performance pero ining dason nga mga games ni dako gid iya contribution action art. Ang lain pagid subong kay kon total rebounds dominated gid siyang Golden State Warriors with 16 compared to our players sa Boston nga only 9. Can you imagine? Pila? 16? 16? Oh, 9. tigamak mo na. Sa offensive rebounds na meaning pagtira nyo, makuha nyo paliwat ang rebound. Limba ka mo, duwa lang kami. Sa defensive rebound, total domination man kay 11 against 7. Uy, pwerte yati. So in all aspect do Pwede kami. Oo. ang kwan. Sa field goals, 51.9% kami 36.4%. Makon na. Bisan sa 3 points, 46.7% ang Golden State, 22.2% naman for the Boston Celtics. Ang inyo assist action boy, 10 na ho. Kami 6. Hindi mayo ni. Sa tanan nga ang gulo do bansi ang Golden State, that's why 15 ginang kabansi subong. Aha. Kag ang pinaka the best pang damo assist, luwas abi sa foul nga ginabantayan ta si Draymond Green. Do medyo kwan sa subong mayo man iyang performance. But Jordan Poole is making a good performance today, no? Sige. Si Steph Curry na himo na lang gani nga kuano Nga daw kuan bala nang manong palakpak. Cheerer. Ginapa po, why siya na kaya siya gidang ginaputos, kita mo itong bantayan na triple team. Back to the ball game now. Arambula kay Smart, ginpasa kay Jason Tatum to Jaylen Brown. Nagtira man sang 3, sunod! Yes! Nakabalos! Cutting down the lead to 12, 37-25 ang aton nga score, 9 minutes and 53 seconds remaining. Bola subong inadala ni Jordan Poole. Jordan Poole still with the ball. Pasa sa kay Klay Thompson. Klay Thompson nag-short jumper. Kabus. Rebound, gintapin ni Horford pagkadto kay Jaylen Brown. Dali-dali nga nagtabok sa midcourt. Against Poole, ginpasa kay Marcus Smart, back to Jaylen Brown. Jaylen Brown, hindi mag-penetrate, daw na alang-alang siya. Napuyan ang bola, may Pero laki last touch sila. last touch sang Golden State Warriors. The ball will remain to Boston Celtics. Arang tira ni Brown nga nagsunod bago lang ho. Nakabalos action boy, first basket for Boston sa second quarter. Jaylen Brown, second attempt sa 3, wala. Kabus, fast break na intercept sang Boston Celtics. Ang bola. Completely na intercept kinila na kuha gid action boy. Horford, court to court na Basi mo offensive naman tas ni. foul gid si Draymond Green. Reklamo sa. Reklamo naman siya. Ano ya? Reklamo mo da. Kamo ano niya. Ako ginbungguan gyud man siya tuod. Tigali basketball niya mo. Bungguan na diya mo. Di na sa referee pagtanaw kung sinong foul sa inyo, ti blocking foul gid siya. Kaya basta gani nga may movement ang lawas mo Paxson boy. Kaya dapat siya hindi ka na magulag. Tatwa ka be. Daw stationary ka na. Kaya di na ma-offensive siya. Kaya to kay gaginhawa pa siya. Dito point attempt naman to kay Jaylen Brown. Back to 10. Bola sa mong Jordan Poole. Balik sa kay Gary Payton, gin-foul din siya. Nabungguan sa ni Marcus Smart. Ginbungguan siya, silang Jordan Poole. Di ba dyan foul ka niya, dali ang bramig, foul na ko to, kinatuan. Nya rep. Okay na to Si referee akon kamo to yung tapi mo ako. Abi ni Jordan Poole, kung player pag nagpuyat sa hawak niya. Ang lain sa to kay Dutay lang tumiigo sa kuano. Di pala Otra Brown, masakit to ang pag-foul niya sa kay Gary Payton. Di pagpalapit nga kuha ng referee, gintapi siyang kuhan. Ni Jordan Poole, labi akong player pa nga Bola sa mong with Looney. Looney sa kay Wiggins. Back to Looney. Back to Wiggins. Nagtira 3 si Wiggins. Wala. Rebound by Looney. Back to Wiggins. Nagtira using the board si Gary Payton. Wala.
Rebound by Horford. Power rebound ni Horford. Ginpasa sa kay Derek White. Dali-dali nga nagkatabok sa ilang midcourt. Ginbalik sa kay Horford sa gwa. On top of the kay now with Derek White. White sa idalom kay Berto. Sa kay Foul kay Berto. kay Berto Williams. Bert. Robert Williams III. May foul on Gary Payton II. Yung pagwaan Nakita na kong tatay kay ina si Gary Payton Action Boy, ara. Ara siya? Ara siya, ga-witness siya sa sampang. Ga-support man sa anak niya. Nubo man galing ni si Gary Payton, pero yung kasama niya, hindi Oo, sa nubo taas. man. Oo. Galing Pagwaan simula na siya. daw star player, gito yakag daw franchise. Franchise player to sang Denver Nuggets. Asa din sa una ganun? Denver Nuggets? Supersonics bla, ano kanina? Seattle. Shuttle. Nado mo gito sila singuna. Okay, bola subong with Stephen Curry after the missed shot from the Warriors. Nalapot, natapi Gapangayo ang foul katapal. si Curry. Why? Oo. Tatum! Tatum! Nag-sidestep lang. Grabing Amo na Eurostep nga tawag? Amo siya. Sino nag-originate na? Si Kwan, sa Europe siya nag-start nga ginagamit sa players. Aha. Pero si Harden, siya ang isa sa mga player sa NBA. Nag-specialize na. Oo, galing ang problema mo na ganigin na question ko bala ina mga double steps bala nga mag-isol siya. Kay daw hindi na ginaya Eurostep lang nga kwan do ga double step siya kwan la back step action boy kung magtira. Kasi iba na to traveling sa Traveling niya sa ato na diya mamuamo ka na yan balong sa referee. Hawaii to ya Travel. walking. Walking. So na may walking pa na mo. May walking. May running. Running. Di ba? Oo. Subong traveling na siya. Isa na lang nila. Ginisa na lang ka call action boy. Ilan to atong score subong 37-29. 8-point lead na lang for the Warriors. Nag 7-0 run kita Action Art. Pag Nakabalos. sugod to sang ikadwa nga timeout sang Boston Celtics, naka 7-0 run sila. No? Nakabawi sila 7 pero alin sa 15 nagwalo na lang ang abanse. Dako-dako gyapon, no? Sa aton sini nga second quarter. 37-29 ang aton nga score after the timeout called by the Golden State Warriors. Sila na kami naman timeout Yan to lain Para kayo na ko. Ari na pa kayo ka-fall ni Curry, be? Pag penetrate niya, ano May lang po, fall good. May fall tani do. si Williams dapat tong tawgan. Kaya ra siya sa likod. Galing kayo doon na ba? Kung bugtot na kayo, guro. Galing kiti sa referee na dipindi sa referee sa kita sa referee kiti ato makita tam lang gani sa replay. Sa replay. Oo. Kay kunara ka action boy, sa kadasig siyang Hampang, oo. hampang. Kisa hindi mo do ara kung nag-drive ka bla do sa blind spot ka nga lipdan sa player, hindi mo makita. Inobula. Sige, Wiggins bringing down the ball for the Warriors. Pasa kay Klay Thompson, kay Steph Curry. Steph Curry to Thompson, nagtira 2. Yes, 2 points for Klay Thompson. Fadeaway shot ni Klay Thompson. 39-29 back to 10 points lead para iya sa Golden State Warriors. Ari na sa amo na bula with Jaylen Brown ginpasa kay Tatum number 0. Tatum ginapasa sa idalom kay Robert Williams III. Balik sa kay Brown on top sang Rainbow Territory. Ginpasa sa kay Williams na lambot. Tapos Natapi, nagwa naigo sa mula. tulad niya. Naigo pa sa iya. Turnover kita. Stephen Curry with the ball. Steph Curry still with the ball. Pasa sa kay Lune. Lune now, pasa sa kay Wiggins. Wiggins for nagtira 3. Wala outdos. Wala kasulod. Nakuha ni Horford ang rebound. Siya man ang nagtabok sa midcourt, nag-dribble. Siya gyapon ang nagdala sa bola, ginabantayan ni Wiggins. Ginpasa kay Jaylen Brown. Brown against Klay Thompson. Brown ma-penetrate. Wala magsunod ang tira niya, pero nakuha niyang offensive rebound. Naagaw tani, pero There's a may call foul. from the referee. I think foul si Steph Curry siguro. Okay, taman kadikit sang depensa ni Steph. Pag offensive rebound, Ara sa likod. Ara sa likod Amo na pag agaway Actually, siya yung gintupan mo. Siya yung gintupan to, no? Ano nga mga... Ate, anong tala? Kaya mo na Banang call sa referee. 6 minutes and 54 seconds remaining in the second quarter. Ara ng bula sa kay Horford. Nag-receive sang bula from Williams Idalom. Jesus! Bakante! Nag-dunk. Laps ato sa Laps defense. Oo, sang Warriors. Nabayaan si Kwan, si Williams sa dalom. Williams, Berto. Oh. Why,
Stephen Curry with the ball. Isa pa lang ka 3-point attempt. Ang shot ang nakahimo niya. Wiggins for 3. Sumulod. Lucky bounce. Lucky bounce. 3 points for Andrew Wiggins. Mahining performance sa Game 5. Yes. Ara bula sa kay Derek White to 10 pambuyan, 42-31, 11 abansin yung Action Boy. Williams, ginpasan niya Nagawan! Atuya, kwan gito. Kwanto yan? Ang medyo law to yan. Law to nga pasa. Klay Thompson, nag-penetrate, pero nalabot. Nalambot. Oo, Tapal ni Williams, pero ang bula, way mahingagaw ni Horford. Guwa ang bula. Stays with the Golden State Warriors. 42-31 ang atong score. 11-point lead for the Golden State Warriors. Grabe ang lupad ni 6 minutes and 4 seconds remaining. Si Luni, mapalo up ng tanong Islam Dunk naman, galing kay na palos kamot yan. Scoreless pa yan si Lune, ha? Oo. Ati, daw kwan na. Daw expected niya Action Boy, kaya daw ay giman siya ginagamit for offense. Rebound lang. Oo. Ang Para na defense. sa kay Jason, Nagawa na naman sila. nagawa na naman. Bola sumong with Draymond Green. Back pass. Pero may foul. May foul. Ari na. 11 avanse. 42-31. 11-point lead for the Golden State Warriors. Nagano kita? Nag-time out? Way guro. Pila sa isang quarter? Pilang time out nyo dapat? Ang ano? Ang time out? Pilang sa isang quarter? Ang those 5 ba lang ginahatag siya Action Boy mo? Dua guro ka kwa na? Dua ka full? Dua ka 30 seconds? Okay, i-check ko lang kay Tisubong. Steph Curry, short jumper, 2 points for Stephen Curry. Grabe. 14-point lead, a 13-point lead. 5 minutes and 27 seconds remaining. Ari nang bula, may bago kami nga player si Derek White. Ito naman, nagawa na intercept naman. Draymond Green na back pass ay di sa lang yang kwan na medyo nagkwanto. Nag back pass man siya pero hindi bala accurate nga pagpasa. Ayawan laga si Klay Thompson. Ang nag-back pass si Kwan. Si Draymond Green. Siya ako naging praktisan ta. Huwag ka prepara. Nya upo si Klay Thompson. Yan puro lapiton mo. Lapiton mo. Huwag kalayo. Jaylen Brown on the Jason Tatum, gin-double team, ginpasa kay Horford, nag-short jumper, sumulod. Sumulod. In and out. In and in. In, out, in. Okay, nag-awas na. Nag-awas na Andrew Wiggins to Stephen Curry. Balik Andrew Wiggins. Tagtira 3. Wala. Rebound secured by the Warriors. Bola sumong with Draymond Green. Draymond Green. Pasa kay Steph Curry. Steph Curry still with the ball. Fake. Nagtira 3. Sulod. 3 points for Stephen Curry. 4 minutes and 32 seconds remaining. 14 ng abanse. 14. Galibog ang ulo ni Luka. Sino nga player ang makamatch kag makahimo some points for the Boston? Nag-penetrate si Derek White. May call ang referee. It's another turnover. Turnover na naman kita. Offensive foul to si Kwan. Jason Jason Tatum. Tatum. Akay siya galing nag-penetrate to. Ang induso niya si Wiggins. Induso niya sa ilok. Hindi kali pwede mo yatan sa ilok. Kaya mo kung gabantay sa imo. Ginipit yung kamot ni Wiggins. Ang purpose si Action Boy, makuha sa tani isang foul on Wiggins. Tigali siya referee, ikaw yung nagsuok, kakamot mo da. Ginsuok sa ilok, di Kwan. Sa ilok. Hindi kali pwede masuk ang ilok sa gabantay sa imo. Ay, hindi. Oo. Wiggins with the ball. Wiggins still with the ball. Nagpasa sa gwa kay Draymond Green. Draymond Green on the 3-point attempt. Wala. Rebound. Secured. Nakuha tani ni Wiggins. So, grabe man. Galing kay nagwa. Kaya nakuha niya. Nagwa siya. Out of bounds. No? Balik sa mo ng bula. Si Draymond Green, Siya na. Nga siya. Basta magkanga. Gani nga mo na. Si Draymond Green na. Draymond Green Marcus Smart, ginpasa kay Horford. Nag-screen si Smart pero way ligwa magtira Marcus Smart mapenetrate. Guwa naman ang bula. May lang kayo nakaikot sa tiil taga Golden State. 3 minutes and 51 seconds remaining. 14 pang avanse sa Golden State Warriors. 47-33 kita mga ka-aksyon. Ginpagawa na si Lune. Si Lune has not made a point, no? Halin sa pagsulod niya, wag isa ka-score. Sa depensa lang gid siya gina-utilize Action Boy. Si Andrew Wiggins, ipagawa man. Duwagid ang nagbulo Si Otto Porter, arena. Si Pritchard, pasa kay Jaylen Brown. Wala. Rebound secured by Draymond Green. Draymond Green to Klay Thompson.
So, pangayo, tani ba kwanto? Traveling violation, wala. Klay Thompson, still with the ball. Nag-penetrate using the board, kabus. Rebound by Smart. Smart sa gihapon, ginawa pasa kay Pritchard. Ligwa sa 3. Why? Wala magsulod. Draymond Green on the rebound, pasa kay Steph Curry. Si Klay Thompson, medyo sa mga layup niya, medyo hindi mayo yung record. Ari si Stephen Curry, nag-penetrate, ay katahom nga lusot. 2 points for Steph Curry. 16 na kabanse sang Golden State. 3 minutes and 3 seconds. Yes. Oo. Ang nabilin, why Ginaxon Boy, isang sabat, subong ang Ato na naman! nagawa na naman. Nagawa na naman sila. Miscommunication, Peyton. Peyton. Peyton now with the ball. Natawayon tayo, tawayon tayo. Tawayon ta. Klay Thompson with the ball. Ginabantayan ni Brown. Pasa kay Draymond Green. Draymond Green. Pasas na loob. Katahong nga pasa. Sa kay Klay Thompson. Another 2 for the Golden State Warriors. 18 na kabansin. 12-2 run kita in the last 4 minutes. 12-2. Nga run in the last 4 minutes. Hindi ni Mayong indication for the Boston Celtics. 18 na kabansin. Action art. 18. Pero mila sila kang turnover. Ang turnover gid pertigid kang interception. Yes. Katamo gid, no? Kag wala sila solusyon on how to defense Curry, kay expect sila nga matres action boy. Ang Gulpi lang problema, galusot. Galusot gulpiada. Hindi makamatch kung magsulod na si Mga short niya sa Steph una. Curry. Ha? Ang mga short niya sa una. Oo, subong ka lang. Huwag na ng taon niya. Hindi ka na ngayon sila subong. Kapin pa kita ka may bulubuyon. Ano grabe, no? Ano ang solusyon ni Udoka, man? At kagag sa bench point, kung nakita na ton sa bench point, abansigi na si Steve Kerr. Kaya pila na yung ka-player niya ang may rotation action boy. Ano way lang kaya puntos actually? Si Kwan lang eh. Si Looney lang eh. Si Looney lang sa maging pasulod. Pero ang depensa, perte. Ang leading scorer sa gihapon para sa inyo team, 47 kamo no? Pila kamo? Kung pila, basta 14, 18 na bansin na mo. 18 na. I-check ko lang liwata. Sa second quarter, gali, kwan kamo mo. 20 kamo, 11 lang niya kami. Kaya Grabe. nagkuan gani 14-2 run pila to amo to kuan ang 51-33 na action ball. 51-33 Aha. 18 gid 18. Now, ang leading scorer para sa Golden State, of course, si Jordan Poole. May 11 siya. Si Curry may 12. Klay Thompson with 9. Wiggins with 10. Draymond Green may 5. Gary Payton with 4 points. Amo na. uy na violation na naman kamo ho Na ano man. naman double dribble bla Aha. na glingin ulo ni kuan no sa akong balik kakasya balik sa face mask ni Udoka. Tatlo na siya kuan gani nagpanit kag tatlo na katingob siyang bubblegum. 2 minutes and 25 seconds remaining. Golden State with an 18-point lead. 51-33 kita. Bola subong with Stephen Curry. Stephen Curry still with the ball. Pasa sa kay aring bola subong sa kay Wiggins. Hindi si Wiggins na. Si Draymond Green. Bola with Peyton. Klay Thompson for 3. Another 3 points for Klay Thompson. 21 na nga bansi. 21 na. With the 2 minutes remaining in the ball game, Tatum ginpilit na lang sa idalom. Using the board, nagsulod man. Alhawon lang ni. Alaon ta ni. 19 ang avanse. Stephen Curry. Nalambot. Pero Natapal. ang mayo ng action boy for Boston kay naigo sa lawas ni Curry while nga hala siya patumba. So amon bula sa Boston. Si Smart tuway pagid isang nahimo nga score. Ginbalik sa kay Jaylen Brown, short jumper, wala. Tapos. Way ka tandog sa ring. Bola subong ara sa kay Klay Thompson nagawan. Si Klay Thompson. Brown nag-penetrate. Pero ay Stephen Whistle Curry, blows. kwan, na May blocking foul. on Steph Curry. Blocking foul. Daw tatlo na ni siguro ay. Ang nga foul. Banse subong 19 ang Golden State Warriors. 1 minute and 26 seconds remaining in the second quarter. Aha. Layo pa ni mga kaksyon. Hindi maglula paglaom da mga Celtics nga fans. Aha. Sige.
Jalen Brown cutting the lead to 18. First First niya free throw nagsulod. attempt, sulod. Si Tatum sumong daw na kuan gid siya, na control gid siya sa defense. Ikaduhang attempt sulod gihapon. Perfect from the line. 17-point lead for the Warriors. Si Smart niya kag si Payton niya gawa so sanay ni Dalom. Stephen Curry, oy, Oh, may natumba na naman si Dalom. are, Wiggins for 3. Kabus, away kay Igaw ay sulod. Grabe ka, do ka physical sumong sa ilang panganay. Oh, Sumay, no? ginapaabutan din nga physical lang ang panganay, Axonart. Tatum, Kabus nagkatang- ang tira ni Tatum. Rebound by Steph Curry. 57 seconds remaining. Still on a 17-point lead for the Golden State. Curry with the ball. Pasa sa kontra. natapik ni kuan ni Bert siya ni Williams sa Ay, Dalom. ginpilit ni Tatum. Oh, Tatum nagawan. Nagawan. Nag-scramble for the loose ball. Last touch Bola. niya. Last touch niya. Ni Jason Tatum. Another turnover kita na. Hindi ginmayo ang performance ni Tatum sa Bongson Boy. Ginapilit siya. Napilit niya kag ang ball movement nila subong may problema. Gani. The why Doon rotation. nagapasahay. Why? Naraw, no? Ginpilit siya, oh. Tanaw Damal blaw. ka buaya. Ang pangsubong nila. Mga ayo sa foul guro. 17 gyapon nga banse. Aha. Parehas lang ang numero ni Peyton, no? Aha. 0. 0. 41.9 seconds sang nabilin sa aton nga second quarter mga kaaksyon. 17 pagyapon ang abanse. Ang assistant coach ang Golden State daw kapoy pa sa kay Steph Curry tsura niya. Kita mo? Pag ko ni Steph Curry do siya piyang gampang do siya yung kapoy. Bola sa Jordan Poole. Jordan Poole ginpasa pero nag-igo sa TL ni Holford. Pero tingin na ang bola iya sang Golden State Warriors. Si Smart gid ang nagabadi-badi sa kay kuano. Di ako magbantay kay Poole kay do hindi gid mayo ni. Gani. Tsura ni Smart daw ginanggit kay Harden, no? Guro sa Burango sila na, no? Sa Burango siya lang ah. Bola subong with nagtira tres na naman ang Golden State. Wala nakapasulod si Jordan Poole. Ara na kay Jalen Brown to Tatum, ginpasa sa idalom, may lang kay na salo ni Williams the third kag 15 na lang ang abanse. nagkapasulod. Matamat lang. with only 18 seconds action boy. Mga last shot kami Aha. Jordan Poole. Pasa sa kay Draymond Green. Draymond Green Wiggins. Pass to Wiggins. 8 minutes remaining. Last shot Wiggins still with the ball. Nagtira. Wala. Follow up Green. Wala. Oh, we. gapamayo sila goal Tarota. tinding. Dali lang, Dali masulod lang. ko yung tira. Lantaw. Amo na lang ko katira nga daw masulod. Gitapal pa. Tanong tanay. I-review anay kung bala nalapot action boy. Aha. Kay kung ang bula pag-release, kung nagapapanaog niya sa ring, hindi mo na Hindi mo na matandog ya. Hindi mo pagtapalo na kay Ate, wala. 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 Subo ang nawong sa taga Boston, no? Hindi mayo ni. First half, natapos na mga kaaksyon with Golden State leading the game by 15 points, no? 37? 39. 39-54. 54, yes. 39-54 ang aton nga score at the end of the first half, mga kaaksyon. Winner tayo, ginagay, ha? Ang winner tada, Manang Dorel. Oh. Ang leading scorer for the Golden State Warriors, ara na si Kuano, ang taas subong si Steph Curry na kag si Thompson with 12 points each. Jordan Poole with 11. Gary Payton with 4. Ara si Draymond Green may 5 man siya kapuntos kali. Okay, sige. Ari na itong winner kila Action Ardo. Congratulations! First winner natin for the second quarter, Eric John Placido. Congratulations, Eric John Placido. Ang aton nga first winner. Of course, second winner naton gina-check pa, gina-pili sa aton random picker. Second winner, Reyna May Tumaka. Reyna May Tumaka, congratulations. Nauna naton winners mga Action Art, no? Yes. So, makuha anay, may imo ni anay, ma-regroup anay ang Golden State sini ang Boston Celtics Okay. para ma-overcome nila ng 15-point lead sa Golden State Warriors. Standby sa aton nga second half, third quarter, magabalik, standby lang.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan
para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon. Clay Thompson, na-miss yang short jumper. 9 minutes and 56 seconds remaining. Ang Boston Celtics sa gyapon Action Boy, ang ilang coach nagasalig sa mga first kwanyo. Starting five niya. Starting five niya mo gyapon ang nagahampang, no? Si Smart, si Williams III, Tatum, Brown, and Horford. Ara ng bola kay Brown against sa kay Porter. Ginapasa kay Smart, now to Horford, nagtira sa 3, sunod! Yes. Cutting down the lead to 13, 44-57 kita. Ara so si Raymond John. John. Bola subong with Green to Thompson. Nag-short jumper naman, kabus. Ay, natong-tahom na itong kaliyap. Steph Curry, taway-taway, nagtira 3. Sunod good, 3 points for Stephen Curry. 60-44 with 9 minutes and 8 seconds. Ara kay Marcus Smart. Ginapasa kay Al Horford. Oy, si Steph Curry lang gabantay siya ho. Horford, ginpasa kay Jason Tatum, nag-fake, nagtira sa 3. Kabos! Pero nakuha ni Horford sa dalawang rebound, may call ang referee. It's a foul on the Porter siguro. Di ba si Rico ba si jump ball ni? Jump ball? Oo, kanaon tanay. Si Steph Curry ang ginafocus. Ba si jump ball ni? Kanaon ta lang. Ara okay. Basi jump ball ni. Sa kay Porter siguro. Jump ball. Jump ball gid. Correct. It's a jump ball between the Porter. Out of bounds ang bola, natapik ni Williams. Pagwa. Balik gihapon o arang gihapon ng bola sa Boston Celtics. 60-44 kita, 16-point lead for the Warriors. Lima na ka bubblegum ang naglasay sa baba ni Luka. Daw yawan gisa pangita solusyon karon Action Boy. Ang kinanglanon niya pag-step up sa mga players from the Boston Celtics. Horford nag-attempt na naman. Sunod! Naubusan oras. Naubusan oras. Sorry. It's a sorry shot. Shot clock violation. Why nila ma-anticipate? Nagamay na gali ang time. Ara kay na ang tira ho.
So, bola subong with 13 ang Boston sa turnover. Malako lang. Wiggins bringing down the ball. Pasa sa kay Porter. Porter to Klay Thompson. Klay Thompson ari sa kilid. Kuan ni. Nagwa ang bola out of bounds. Kalayo. Ayos ang pasaya sa kay Wiggins. Hindi ka Ga-expect nakaduko. siya. Hindi ka nakaduko si Wiggins. Oo. Ga-expect si Wiggins kay pasa gidirekta siya. Yan lagsa. Lagsa. Tiwa yung lagas. Kay ga-expect to si Thompson nga makakuan siya mo. Matlagan Makatin sa- sa lapakadto sa kay Thompson. Para na kay Marcus Smart ang bura, number 36. Ginpasa sa kay Tatum to Horford again for 3. Sunod na naman! Wala to. Okay, daw ay sulod eh. 3 points for Horford, cutting down the lead to 13. 60-47 kita. 7 minutes and 50 seconds remaining. Steph Curry still with the ball. Steph Curry to Wiggins. Wiggins to Porter to 3. Wala salto. Wala salto ang tira Okay, ni kakiwi sa Porter. tira yan, Kakiwi, no? Bawi sa 3 points si Porter. Ano to yung katira? Ano kakiwi? Mas to kang nag-shoot to yaman. Ari na ang bula sa kay Marcus Smart. Ginpilit ka masulod using the board. Wala pa. Nagwa. Nakuha ni Draymond Green ang bola. Draymond Green niya tawha yung tanay ni. Tawha yung tang life ta. Steph Curry, balik kay Draymond Green. Draymond Green to Otto Porter. Nagtira 3 si Poole. Agay si Porter. Steph Curry to. Steph Curry. Gali. No, hindi ko na ma-identify Steph Curry. Another 3 points for Steph Curry. 21, 19. 19 na. Ari ang bula sa kay Marcus Smart. Ginpasa kay Horford. Jason Tatum to Horford. Nagtira sa 3. Balos. Balik sa 16 ang abanse. Stephen Curry among nagadala sa buong bola. Stephen Curry matabok na sa half court. Binabantayan ni Marcus Smart. Stephen Curry still with the ball. Pasa sa kay Otto Porter. Nagtira 3. 3 man for Otto Porter. Fuerte. Horford against Tira. Warriors. Patanda ni mo. Sa 3 points. Marcus Smart nag-attempt ang 3. Wala. Rebound by Draymond Green. Draymond Green now. Pasa sa kay Steph Curry. Nagtira 3. Another 3 for Stephen Curry. Grabe, action boy. Kalayo-layo itong tira. Sagwa sang Rainbow Territory. Sige na nga mabawi si Stephen Curry daw. 6 minutes and 12 seconds remaining. 22 ang abansi. Siguro action na rin. Amo lang lang. 60, hindi. 21 siguro, 21, 22. 72-50. 72-50 ang aton nga score. Stephen Curry now is stepping up his game. No? Iyang 3 points, puwerte na subong. Ang iyang pang puntos sa 3 points. Unlike sa Game 5 kasi rugid sa 3-point territory. Sige, dali lang kasi yung art. Mas kuan-kuan ay matagta ni commercial. Balik kita mag-aksyon sa pagpadayon sa aton nga third quarter. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization. 6 minutos na nagaligat sa takna ng alas 10. Ari kita gyapon sa Game 3, Game 6, third quarter kita.
Ano ni siyang record ni? Sige. Fine sa aton nga series. Abansis mo nga sa 22 puntos ang Golden State Warriors. Actually, nag-iimo sila 72. survey sa buong Action Boy. Kuan gid ya ang Warriors ang ginalantaw madaog ya. Ba? Oo, aro. Sa assisto, Warriors man. Sa steals, Warriors man. Warriors man. Si Green ka sa niya, piyo na. Labanan eh. Ding. Oo, natanaw. Naging buno na ito, nagsaot po kita. Yung TikTok, John. Do perdi pas jumari sa mga movie. Perdi ang kwan. Basta mga blacks niya, mayo magslaot mo. Mayo, mga blacks, no? Mayo bla sila. Ilang mga dancing skills nila. Playoff leaders, free throw. Jordan Poole, number 1, number 2, Stephen Curry. 72-50 kita. Sa third quarter pa lang kita, 6 minutes and 12 seconds remaining. Why pagin Action Boy nakakita sa solution kung sino nga player sa Boston Celtics sa mag-step up kag makahimo sang scoring para man nga makalagas sila kay kabalo ka kung magsigisigi ni Action Boy. Kamo ning sitwasyon, malabot ang fourth quarter, budlayan ka na napawi. Kung di mo na yung panubo sa double digit ang abanse, budlayan ka na. Ari na sa kanon na back to the ball game, Smart ma-penetrate sa idalom using the board. May follow-up kay Williams III, nagsulod. Back to 20 points, Action Boy ang banse. Stephen Curry now with the ball. Ginabantayan ni Marcus Smart. Basa sa kay Draymond Green. Draymond Green. Si Curry, ginalagagas gyapon ni Smart. Ginatatutukan gid siya. Draymond Green still with the ball. Ma-penetrate. Draymond Green using the board. Wala. Follow-up. Wala man gyapon. Follow-up ni Kwan ni Looney. Ano na kay Jaylen Brown, dali-dali nga nag-dribble, yung pasa ahead sa kay Tatum sa idalom against Curry. By tapi, back or pabilin, the ball will remain for Boston Celtics. Gapangita subong sang solusyon, no, si Coach Udoka. Parang mabawi nila ang abanse. Jason Tatum, ang tira niya katawhay, way pagin magsulod. Tatum nag-fake, ma-penetrate. Tapi ni Stephen Curry. Yes. The ball will remain sa amon sa Boston Action Boy. Si Tatum no ginahapo, no? Ginahapo daw iya lang giyo tanan. Hindi ka maghapo nang away kay Moyas ang score. Pigaw sa buong scoring ni Tatum. Mayara man siya score, actually. Pero hindi bala sa gina-expect sang mga upod ni Action Boy. Another miss from kay Jaylen Brown. Bola sumong nakuha ni ara kay Raymond Green. Short na naman ang tira ni Kwan ni Thompson. Ara kay Tatum, balik kay Marcus Smart. Open for 3 points. Sumunod! Yes, cutting down the lead to 17. Time out kami dayon, dali lang. Time out dayon kay... Hindi. Kay Kwan gito. Kaligwa to yan nga ginuway nung ginbantayan. Ang inyo naman pinsagin ko yan bala nang gid kamo kaya tao hindi pagbayaan ng tao. Kay hindi pagtagaan gid ligwa nga makatawhay sila. 72-55 kita. 17 banse. Yes. So sa mga kuan naton sa mga viewers, mga listeners nga naga-monitor, padalagid gyapon sa entry ninyo kung nara ka mo sa Facebook ng Kasunod Action Boy to have a chance nga magdaog sa amon sining nga promo. Siling ni Rodrigo Cañedo nya daog na Golden State kapoy na ang kuan na tam-an tanyapon sa manukan. Ang Celtics? Hindi ito Celtics na nyapon gabi sa manukan. Migo Rodrigo nakita mo to. Ikaw lubrat sa Caltex section art. Mga kwanto, gasolin boy sa Caltex yung kapanyapon ka. Abi ako Celtics. Hindi. Amo to nakita mo. Tigong na. Si Rodrigo? Oo. Nagsala ng bigo tato. So, kani medyo ang nakita talang sa mga art is nag-step up ang performance sang mga key players sang Golden State like Stephen Curry. Yes. Jordan Poole. Si Wiggins. Okay man. Ang nawala pagid niya ka-score is Kevon Looney. Si Klay Thompson pila na ka mga short mga tira niya, mga short jumper kag mga layups. Daw medyo hindi ginmayo no sa sina nga field pero takapila man sa mga 3-point shot
Yes. Damo man sa contribution sa 3 points area. Aha. Pila ng score ni... Sino ang highest pointer? Si Stephen Curry. Gusto mo 21 na eh. Si Stephen Curry have 21 points. Si Wiggins may 10. Draymond Green may 8. Klay Thompson with 12. Si Porter Jr. with 6. Si Jordan Poole with 11. Why na ito madugangan, no? Why? Si Gary Payton with 4 action boy. Ang score kay na ni Jordan Poole nga 3 ka 3 points shot. Plus Kag isa ka field goal. Yes. Mo na madugangan. Why kiti? Why pa man siya kabalik eh. Why pa siya kabalik? Ario, Robert Williams the third block more than 2 shots. Okay. Ate kay Kwan, giman mo. Kataas yung magtumbong daan. Tilaban kagid sa Kwan. While on the Boston Celtics, ang leading scorer nila is Jaylen Brown with 16. Si Jason Tatum may 11. Si Horford nga munang nag-step up a while ago, 13. Si Robert Williams the third may 8. Si Smart may 5. Derek White may 2. Ang isa ka Williams, si Grant Williams, why kasulod action boy? Why pagin pasulod ay nono ko na nga strategy ni Coach Udoka. Uy, Stephen Curry Asang 2009 pa na, antes pa na sa 2000 nila nga bata. Pagsugod jigid bala hampang. Nag-start sa gili sa Warriors gimana, no? Aha. Lagi man sa Warriors. Pag una gid ang hampang. Pag magsulod gid sa blang first game again. Why pa tuya? Why pa to sa Burangos? Hindi nakapamarbas lang. Kaya daw gulugang may subong may tanong tsura sa bungo daw medyo matured na gid siya. Hindi man sa matured nga ng tigulang kundi nga matured sa ikumparar sa 2009. Ti that was pila pa to 12 years for pila kun 9 13 years ago. Stephen Curry. 4 minutes and 46 seconds. Stephen Curry still with the ball. 72-55 kita. 17 avance. Late whistle sang referee. Sa kay Pritchard si Kwan. Ari na siya. Ngin muna mo kita pagsulod siya. Pagsulod niya, sambil din babaya. Kinanglan niya si Dr. Quantas de Lomo. Si Luni, ginang nakasakam sa babayaw. Akay ulihi, man siya nagpulo patumba. Kag mag-amu-amu na bet, nanaunta ko na igo iman to siya. Igo ko kay daw nakakas ang isa ka kung ano. Daw nasipak ang iyang gilagi do. Pikap yan siyang hipon ko lang to. Diya bago lang ko haling kay doktor ito nga to, anda ni Lorenzo Tomas de Long. Kay Dr. Sature. Diya bago. Ganito yan. No? Be, dugo gimang gali babaya. Be? Siko ni Luning Nan. Na tipyasan gid sa gali. Daw ka simple lang prok sakit ya. Tike si Luni nagagigihot to taya yaman tang iyang kwan mo. Gitaya yang iyang sagang. Galing mo na ari na di si Luni pag pito sang referee. Churan Jaylen Brown no niya to. Nasubuan siya. Kamahal na sang kwan niya mo, nagbugkos ang bukibla. Ting sa lapid. Ano ka na ipanawag siya? Sa lapid. Hindi sa nila. Oo, nalipat ko. Ano ka na ipanawag na nila man? Si Manang Durel, kabaluro na. Hindi sa lapid na sa bukbla. Medyo may term na sila mo, hindi sa lapid lang bukbla. Balon na siya. Ari nagkanto sila sa kuana. Ay last ni nga review center sa Chicago ni Guro Action Art ay. Braid muna. Hindi may term pag ito nga lain pag idya. Alay mo na yung braid. Ang braid ja ginapares na sa soft drinks. Daw I think daw dira lapit-lapit na Dread Ivy. Daw na sa Back to the ball game, action boy. Ano? Okay. Mula sa kay Horford, ginabantayan siya maayo. Oy, miscommunication to. Hindi kagalayo ang pasa ni Horford Dreadlocks galit na sa panawag. Dreadlocks. Ang braid na yan, ginapares na sa soft drinks. Magkamao. Stephen Curry with the ball. Nagbi-isol sanay. Isol niya kalmata. Pasa sa kay Wiggins. Nagtira. 2. Wala. Rebound ni Jaylen Brown. Siya man ang nagdala sa bola. Ato sa ila sining
court. Jalen Brown nag-attempt, sumunod for 2. Cutting down the lead to 15, 72-57 kita, 7-0 run in the last 2 minutes and 17 seconds. 7-0 run sila subong. Nagnubo ang avanse sa 15. Halin sa 22. Stephen Curry! Nagtira 3! Wala! Na-follow up ni Wiggins. Pero daw masulod na to mo. No masulod. Lagyan siguro lagi lang ni Wiggins na masulod ang tira ni Steph Curry. Kay bas hindi pa magsulod. Jalen Brown nag-attempt pero may foul. Nag-call ang referee against Wiggins. So balik kita sa 17 ng avanse action art. Arawin siguro yun na lang, oh. Follow up yun na lang. Nag-prepare nga mag-inbound si Brown, ginbato ni Smart. From the inbound, ginpasa kay Tatum sa idalom. Penetrate, yung sa board, wala. Rebound by Steph Curry. Steph Curry nagdali-dali, may foul away from the ball. Andy, ang offensive foul. Basta inyo ka ni Bula, nung kayo nakamobilas ang kuhan. Si Python. Oo, Python. Sa inyo, Bula, likaw-likaw ka na sa mga bungguan mo kay, para kay Stephen Curry. Gadali-dali, ginpaul mo pa ito yung skilled, Tani, lusot na ni si Stephen Curry, mo. Kada segundaan, tiyan mo kayo may foul to ya si Gary Payton. Gary Payton, unnecessary foul at Oxon Boy. Smart, ginpasa kay Jalen Brown. Matrabiling. Why? Agaw ang bola. Stephen Curry again. Ginadalang boy. May lang ganit to kay tapi pa kadto kay Payton ni Jordan Poole. Jordan Poole nagbalik na siya ng pang. Ani na si Stephen Curry still with the ball. Nag-isol, nagtira 3, wala. Horford secures the rebound. Siya man ang nagtabok sa midcourt sa bola. To Smart sa idalom, nag-attempt. Wala. Last touch ni isang siguro ni Warriors. Ni Looney. Si Williams the third yung pagwa, pero si Williams subong Grant ang sa inampang, no? 17 ang abanse, ha? 17 with 2 minutes and 48 seconds. Hindi nila mapanubo sa double digit. Mabudlayan is na sa fourth quarter. Ano to nga pasa? May foul? May call ang referee. Sila ni Payton yan, ano tong imukol yan, ref man? Si Iguodala nag-service mga kuan niya karon duklon karon nga balan nga kuan. Siya man kamuga di nakabalan ka nagid hindi ka obra sang foul kay na foul ka man to. Siling ni Payton, tikaw dio. Yan okay na blaw kagaling pasulod bro. Ay ni pasulod gid gulang na. Di actually ginasiligan ni Steve Kerr ni si Iguodala. Siling ikaw bi hambal na sila bi nung. 3 times. Katatlo na siya mag-champion nga member sa Golden State. Oo. Sila nga ang pagkukuha na yakigan mo ko man. Tatum, ginpasa kay Smart, nag-fake, wala diretso sang tira sa idalom. Si Brown nagtira sang 3, sumunod! Naxon Boy, 14 na lang. Cutting down the lead to 14, 2 minutes and 30 seconds remaining in the third quarter, mga ka-aksyon. 14 ang avanse sa Golden State. Jalen Brown now with 10 points, nagbalos 3, kabos. Nakuha ni Jason Tatum to Jalen Brown. Jalen Brown, ma-attempt ka ma-penetrate, nagtira, sumunod gid. Yes. With 2 points. 12 na lang ang abansi. 12 na lang. Kita ka to siyang nagamotong bayo nga naka-sleeveless. Nag-time out ka mo? Nag-time out kami. Time out kami. Anay, kaya 12 na lang ang muna banse. Nainigid with 2 minutes and 6 seconds na lang nabili, no? 12-2 run. 12-2. 12-2 run ang Boston Celtics. Botsilingon, pulo gid ang nabawi. Amalin sa 22 kay na. 12 na lang ang abansi na mo Action Art. Okay. Damayong performance subong sa players mo. Kaya ginambalan sila mo, hindi ta magpapirdi. Ato ni home court. Ato na di. Bisan maperdi man tab, basta gamay lang abansi. Oo. Unta gid ni kay ato ni home court. Home court ta. Otherwise ano gani? Go home or rest in the jar. Kanya problema si Boy kag si Art ba ng total. Hindi kag sila nila may chance pa tayo mo nga mag-champion kung makahampang ta sa game 7. Kung maperdi ta dito, why na tayo? The last time nga nag-champion, hindi magidugay nga nag-champion ang Boston kay during sang time nila ni
ni Paul Paul Pierce, ni Kevin Garnett, Kevin Garnett, sila ni Ray John Allen, Rondo. Region, correct. na, Sila sila na na. mga players to sinuna. Nag-champion man to sila mo, no? Si LeBron James daw ay nakitao, no? Kaya team daw ay magasulod abi sa finals. Why na siya ka problema? Subong, the youngest NBA player nga actively pagampang nga billionaire. Wow, Ako na balita lately, billionaire na siya. billionaire Jackson Boy, hindi alawg-lahog. The grabe. active player. Ang iban, nangin billionaire sila after na sang ilang retirement. Okay. Siya active pa. Still active on Billionaire na siya. Sampang, billionaire na siya. Swerte, no? Sabi. Jordan Poole, nagadala sa bola. Jordan Poole. Ginpasa sa kay Green. Traveling violation si Wiggins. Si Wiggins. Ari na. Kapit mga Celtics. 12 lang ang abanse sa Golden State. Bato. Hindi gid magpalupig kay Dalunta ang Game 7. Ara nang bula sa kay Jason Tatum. Tatum na puto sa idalom, ginpasag kay Horford. Pero Nagawan! Nakakomit pa foul si Al Horford. Kay mahingagaw gito eh. Kwanto tani, fast break to sang kwan. Sang Golden State. So inawira na sa kwan, Sa sa paa. paa. Sila nga karon mabitas pa si Greno, madalagan. Madalagan ka, Ari. Ay, Yata asas. Bagay mo kayo malabot ang rin na belya. Bola sumong with Stephen Curry. Stephen Curry. Pasa sa gwa. Sa kay Jordan Poole nagtira 3. Wala. Rebound on Jaylen Brown. Why si Raymond Green kahulag sa dalong giputos siya ni Smart. Ara nang bola kay Smart to Uy, Jason Tatum. ari naman. Intercept na naman. Asang bola. Bola sumong danadala ni Steph Curry. Steph Curry still with the ball. 12-point lead lang kita mga kaaksyon. Basa kay Klay Thompson. Back to Stephen Curry. Stephen Curry. Ginabantayan ni Derek White. Ni Tatum. Jason Tatum. Natapin ni Jason Tatum. Bola stays with the Golden State Warriors with 4.6 seconds remaining in the shot clock. 58.9 seconds remaining sa third quarter mga kaaksyon. 12 ang abanse sa Golden State. Inbound si Jordan Poole. Nakuha ni Thompson. Nagtira sa 3. Wala. Rebound on si Horford. Ginpasa na kay Jaylen Brown. Ara kay Jason Tatum. To Horford sa idalom. Putos. Gin-reverse. Nagtira. Shot Sunod. puro to. Sunod. May foul. By 10 points na lang ang inyong abansi Action Boy with 44 seconds remaining sa third quarter. With a chance to cut it down to 9 points lead for the Warriors kung mapasulod ni Horford ang iyang free throw. Si No? Juan Abi nagbantay siya si Jordan Poole kag si Klay Thompson. Tigagmay. Gagmay, Di ka match. Dapat Wiggins. Si Draymond Si Green. Draymond Green. Kay mabalos ta ni si Draymond. Doon niya hakson mo pa. Tira ni Horford sa free throw. Bonus. Siyam na lang sunod. ang abanse. Amo na siling ko nga basta makatla nila sa single digit ang abanse. May chance pa sa fourth quarter. 15-2 run Action Boy ho. Jordan Poole. 35 seconds remaining. Jordan Poole. Still with the ball. Jordan Poole na penetrate using the board na lambot. Gin volleyball. Na lambot. Tapal gid siya pero tingataas si Si Horford. Horford ang kabantay siya Tapos do ka simple nga move bala ni Jordan Poole nga maabot na lang na ni Horford. Horford hindi na bala pare. Na, oo. Nubo kaya kag kasimple sang move mo nga muna iya. Hapos na iya tapalon. Correct. 28.4 seconds remaining pero 8 seconds na lang sa shot clock for the Golden State Warriors. Balik si Kwan. Balik si isa ka Williams si Buto niya hindi ka da kay Green. Hindi ka da kay ngimo nang ipon na. Kasundugan mo na karon na ko. Kay puti to ya si Grant Williams mo do may pagka Ari ay si Raymond Green for 2. Nyate? Ka Bert. Ari na. 65-76. Why nakita sang shot clock? Draymond Green 8 points now. Dahing seconds na lang sa third quarter. Para sa kay Jaylen Brown, siya ang mahimo sang last shots
Action Boy. Nag-attempt By using foul. the board by foul. Why magsulod ang ginatera niya pero may foul on Steph Curry. Okay. So, ang nabilin, 5.1 seconds na lang sa third quarter, mga action. Team free throw, iya si Jaylen Brown. Ti Jaylen Brown na mayo man ni ang percentage niya sa free throw mo. Pero ang Warriors has still 5.1 seconds to make an attempt. Galing nga, bago talagin muno, ay kasulod ang first attempt niya, Action Art. Gani, daw Ay kasulod. daw ay ginagakwan. Daw ay gaugyon. Gaugyon. Si Musk na, oh. Sino naman? Masman? Si Elon Bla. Si Elon Musk? Hindi, no? Hindi ko ra. Daw hubin-hubin Ano na na si... ginaaway nila yung duwa nga... Ang duwa si Williams, no? Si ano ni siya, Ripiaman nga. Ya kay na pa si Rep ka na sulod ya ko gining nabot niya. Si klamo si Draymond Green. Yan yung sa lako na siya basketball na Ya basta Rep ka na sulod ko. Ya Rep ako yung ginahingabot sa Ako naman gidya. sila kadlaw, bungguanay naman sila. Oh, ato naman no naigo naman si Sige nga inibitas kinilong mo sa Ari na. Si Green, actually, Damon Green, siya subong ang ginakuha Action Boy. May Uy, do tayo lang sumulod ang tira ni Steph Curry, ni Jordan Poole. Basta mga daing seconds. Siya nang tagaan. Pulo ang abanse, 76-66 kita at the end of the third quarter, mga action. 16-4 run. Grabe, no? 16-4 run sila. Marte. Oo, Butsilingon, 12 ang nabawi nila sa 22 nga abanse. Sa Golden State. Amo na nga pulo na lang sumong abanse nila. Aha, 76-66, no? At the end of the third quarter, pulo ang abanse. Medyo may gamay nga kabudlayan nagsunod, pero kayang-kaya pa, no? Yes. Kayang-kaya pa. Ari nga nga winner anay, Jomer Aspan, congratulations. Jomer Aspan ang aton nga first winner sa third quarter. Ang second winner naton sa aton nga load o kon the GCash. Congratulations. Randy Antipolo. Randy Antipolo, congratulations. Balikay kita nay, standby mga action sa aton nga fourth and final quarter. Can the Warriors make it to win the championship sa sinilang Game 6? Games. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi About to start the fourth and final quarter sang Game 6 sang Boston Celtics kag Golden State Warriors. Live dito ang hampang sa TD Garden sa Boston's Massachusetts, no? Amo ni galing abi ko nang sa unang Massachusetts kung syudad na bla or gali state din sa gali, State no? siya, no? State sa kay Sa ano kani nga kanta na may Massachusetts? I'm going down to Massachusetts. Dang isang Beatles Beatles, Massachusetts man ang title ya. Amo Massachusetts man title. Diri na diguro ang kwan. Diri na diguro ang din pa man bigoy naman iban nga Massachusetts. Ti sa Boston gid no? Sa Boston. Ang Boston is known sa ang pinakakilala sa Boston ang Harvard University. Tira nagalalisay ang iban nga mga politiko di. Nga kung nag-graduate na wala. Siya Harvard kuya. Harvard kuya, no? Graduate ko sa Harvard University. Amo na sa pinakasikat. I think sa bilog kalibutan guro pinakasikat nga eskwelahan kag pinakakilala kag pinaka di kalidad nga eskwelahan ang Harvard mo, no? Kito kabudlay na dayon magsulod mo.
O hindi lawag-lawag son boy. Academically speaking, kinahanglan taas kinamayo ka da, alam ka. Damo requirements na ginapasubmit ka pa na sang mga essay da kung nga miskwila ka da. Ari na kita. Balik na sa inampang si Marcus Smart for the Boston Celtics ma-penetrate. Siling Kamo. pending ka. Nya abi nyo kamulang. Ang i-attempt na erase. Actually si Marcos si Raymond Green di ganyan niya sa tanto gid kataas no? Si Horford kag si Tatum gimpagwa pa for Boston Celtics. Ang 5 subong nga ara sa floor si Smart, si Williams. Ato naman, do tayo lang ma-turnover giday. Turnover gid kay Turnover gid. Do pigaw. Miscommunication to. Do pigaw tong pasa. Sige, bola subong with the Boston Celtics. 11 minutes and 40 seconds pa lang ang nabilin sa third quarter. Si Derek White gali ara man sa amon subong sa Boston Celtics. Nagsulod naman siya. Sari na si Jordan Poole. Pasa kay Draymond Green. Ginabantayan ni Marcus Smart. Draymond Green sadya na gitanin niya mong kabo mo kubag ulang di taga papulutson. Jordan Poole still with the ball. Jordan Poole nagpenetrate. Oy, kabos ang iyang liap. Grant Williams ang kuha sang rebound, ginpasa kay Smart balik to Williams. Now with Jaylen Brown, ginbungguan niya si Draymond Green kag nag-attempt wala. Rebound by Draymond Green. Oy, kasulod ang tira ni Horford. Si Draymond Green. Nga paningo sa subong kapakitang gilas kid siya. From defense to offensive rebound. Ay na. Klay Thompson na 3-point attempt. Wala. Wala magsulod. Itaw pigaw subong ang kay Klay Thompson now. Bukas tan ito sa 3 points galing kay waya masulod arang bula sa kay Smart. Smart against Jordan Poole. Smart matingo nga makapenetrate intercept na naman. Bola subong with Wiggins to grabe si Gary Payton. Naggindang ni Gary Payton for 2. 78-66 kita mga ka-action. 12 points na naman Action Boy ang abanse. With 10 and 20. Uy, 10 minutes naman, and 18 seconds. Ara nang bula sa kay Marcus Smart. Nagbaton gikan kay Jaylen Brown. Smart nagpenetrate using the board. Good for 2. Okay. Back to 10-point lead for the Warriors. 10 minutes and 4 seconds remaining. Dali na lang. Kapit-kapit lang mga Warriors. Jordan Poole with the ball. Jordan Poole still winning the ball. Ginabantayan ni Pritchard. Jordan Poole pasa kay Wiggins. Wiggins balik kay Jordan Poole. Jordan Poole ma-penetrate. Jordan Poole natapal ni Williams pero may foul. May foul. Klamo siya niya rep. Ano to rep? Rep ano to? At nagtag to bilang tapal. Tapal to? Nya tapal gani prong imo ga buli tanawa ho. Tanawang buli mo kay ginbungguan mo nan. Amo tang basit niya tapal gani. Tapal. Prong buli mo tanawa bla. Nan kay ginbuli mo si ay ginbuli. Hindi igo sa buli agli. Na naman tapal niya tag. Puti o tanawa bla ga. Gikuan man ga da kaladus mo man si imo si Jordan Poole. Gani. First attempt ni Jordan Poole from the free throw line. Sulod. Kumpiyansa si kuan magtira no? Si Poole. Jordan Poole bala naging ngara kagalantaw eh. Sila ra nga nang idol sa ko no. Jordan Poole now with 12 points. Bago na sa ka-score after so lawig ti mga kuan ha. Okay. Bago na sa ka-score liwat. Another attempt sulod na naman ang free throw ni Jordan Poole. Balik sa 12 ang abanse. 9 minutes and 38 seconds remaining in the ball game. Si Marcus Smart, gintawagan sa foul si Jordan Poole. Oy, sa mga kwanda sa STL, ang aton nga first draw nga result, 10-24, 10-24. Ang aton nga STL first draw for June 17, 10-24. Okay? Sige, balik na sa hambang. Wala na rebound ni Green. Green now ginpasa sa kay Thompson. Pass to Jordan Poole. Jordan Poole pasa sa kay Wiggins. Wiggins to Green to Jordan Poole.
Poole now, still dribbling the ball, ma-penetrate, nag-reverse layup, 2 points for Jordan Poole. Ang mic mo, amigo? None. Nalutsan niya pa, no? Jason Tatum now. Ginapasa sa kay Williams III sa idalom, gindunk ni Tatum. Tatum. Kaling kayo ka friendly si Green kun si Tatum, no? Nada pa kaya niya lang. Kaya niya lang, tapos niya pro si Smart na pati lawad palutsa. Pero kung sa mga Williams, si Grant Williams daw. Oo. Sambil naman po esto. Bola subong with Klay Thompson. Back to Jordan Poole. Nagtira 3, oy nakalbo. Tapal siya. Natapal siya. Sino niya sulod na ni? Ari sa kay Draymond Green sa 3, wala. Rebound on Al Horford. Commit siyang foul si Jordan Poole kaya nakita niya nga silinyado may fast break ini ko na po ni. 12 pang abanse, 82-70. Si Jordan Poole now committed his third personal foul. Araw katas-taas ka daan kay Why gin ma-anticipate nga lumpatan sa ni Williams. Mayo man nga sintro si Williams, no? Ben Paxson Boy. No, may height man. Ara na sa kay Jason Tatum. Tatum, ma-penetrate using the board. Wala. May follow-up si... Rebound secured by Steph Curry. Nagbalik na si Stephen Curry. Bola sumong with Draymond Green. Nagdulog ka dali si Stephen Curry. Abiya may call. Stephen Curry now with the ball. Basa kay Green. Green pasa sa gwa. Way gyapon, natira 3, way gyapon. May lang nakuha ni Looney. Oo. Si Steph Curry, 3. Wala magyapon. Rebound on Jaylen Brown. 7 minutes and 35 seconds remaining. Jaylen Brown, court to court ang niya pag-rebound. Now to Horford, ma-penetrate sa idalom. Ay. Nakuha niya. Na lane violation siya, na tapi ni Kwan ni Green. Maayong ang mga Kwan ni Green subong dipinsa. Way nagakipot. Na. Green sang dipinsa. Natapak sa tod sa linya. Bola subong with Stephen Curry. Green now with 10 points. 11 rebounds. Grabe. Stephen Curry still with the ball. Ma-penetrate Stephen Curry! Using the board left. Left niya. Ginwala niya. Puerte. 2 points for Stephen Curry. Back to 14 points lead for Golden State Warriors with 7 minutes exactly. Jaylen Brown. Ginwala man ni Jaylen Brown. Brown niya mo niyo. Yeah, binyo kabulak balumog wala. Ay wala hon taman Sige. Bola sumong with may foul. Jaylen Brown. Gin-foul niya si Stephen Curry bago lang. Kapit lang mga Boston Celtics. May time pa kita na makalagas, no? Ara kay inahote. Basta ligwahan mo yung si Steph Curry, penetrate yung giniakson. Ano, time out? Anay, nag-time out sila? Dali lang, ha? Kay may isend lang ko anay kay Manang Dorel. Ay na. Ang aton subong scoring action boy 84-72. Ang leading scorer for the Golden State Warriors, Steph Curry with the 23. Si Wiggins with 12. Draymond Green with 10. Klay Thompson with 12. Si Porter Jr. with 6. Si Looney, wagid siya gali Korea. Si Jordan Poole with 15. Gary Payton II by 6. With a total of 84. While sa Boston Celtics, si Jaylen Brown may 26, Jason Tatum 13, Horford 16, Marcus Smart 7, Robert Williams III 8, Derek White 2, Amona with a total score of 72. Galagas pa kami action boy. Ang amon kaina sa first quarter lang kami medyo nakabanse. After first quarter until now sige kami lagas. Lagas lang kamo hasta sa 22 naglagas pa mo tismo pila 12. Dako ka. Yawan ka mo nilagas ni. Do I gid may mo ni magamo ni action boy kay ang turnover na mo niya 19 na abi. Yes. Ang sa inyo ya 12 lang. 3 siguro? 12 lang? 12. Hindi mayo ni nga kwan.
Patimaan. alas 11:10 kita mga ka-aksyon. Ari pa tagyapon ha. Ari na kita sa fourth and final quarter kita. Abansi pagyapon 12 ang Golden State Warriors. Kag daw dira-dira lang daw ay nagkuan daw nagsyam kay na pero bumalik na naman sa 12. So tanawon ta niya. Makuha yan sa Golden State ang championship sa sining game 6. Stephen Curry 23 pa lang niya puntos. Pero siya ang pinaka-highest pointer sa Golden State. Yes, 23 points na siya. Ang 3-point niya 5 out of 9. Makmo 5 out of 9 kundi 15 na nakadaan. Plus 8, 4 ka field goal niya. Mga layup ito blaki na mga penetration niya to. 23 puntos siya. Ari na. Balik na kita sa aton sining hampang. Third quarter kita. Ga-enjoy gyapon ang Boston Celtics. Kay kadula silang paglao mga ilang mga fans At least na paggamay lang sa boy. boy. Araso na. Nagwapa no. Amuto siya na, ito siya mo sa saot siya. Kumagamot doon masaylo ko sa Boston Celtics. Hindi lang. Oo, man. Kumagamot doon niya ang tanan ng mga fans ng Boston Celtics. Harita di mo sa saot. Tati, tingin ka mo pod. Tidito ta. Sara na ho. Ano na focus nila itong taytay man? Umutan ng taytay sa Boston, ha? Okay, sa San Francisco, nakita na ito. Golden Gate. Golden Gate. Jaylen Brown, huwag yun makakas ang kuwan niya sa ulo ko. Sa lapid. Dreadlocks. Dreadlocks. Oy, nagawan. Nagawan sa Boston Celtics ang Warriors si Williams Grant. With foul. Attempt by foul. 74-84. Pulo na lang abansi may foul pa. Nga na-commit against Sakay Williams. Kaya ang assist ni Horford, gintira ni Williams, may foul on Klay Thompson plus foul ang bonus free throw nagsulod Paxson Boy. Siyam na lang. Balik na lang. Siyam na lang ang abanse, but we have 6 minutes and 33 seconds remaining sa fourth quarter. Stephen Curry now, among nagadala sa bola. Stephen Curry, nag-screen si Wiggins. Stephen Curry still with the ball. Back to Stephen Curry. Huwag ginahalinan ni Horford. Stephen Curry on a beautiful layup! Bilin gid si Horford siya. 2 points for Stephen Curry. Gamit niya ginagkaptik niya. Jason Tatum to Marcus Smart now with Al Horford. Ginapasa sa kay Jason Tatum. Jason Tatum penetrate. Tapal! Agawan! Stephen Curry secures the ball for the Warriors. 5 minutes and 56 seconds remaining. Stephen Curry still with the ball. Pasa sa gwa sa kay Wiggins. Wiggins ma-penetrate. Wala. Klay Thompson for 3. Wala. Rebound by Horford. Klaro gid nga kay Horford gito ya rebound kay una na sa kadaan. Ato naman. May call ang referee. The ball will remain sa Boston Celtics. Jaylen Brown. Jaylen Brown, sakit ang tingin niya. Hindi, kinapakita yung sapatos siya. Niya taraw niya sapatos ko. Lain niya. Ay, todo lain ako. Lain ng matsyag yan. Doon na, ugoy. Kunding lain kay ari na kita sa Juan Action Boy, no? Importante ni nga stage ang ginabang ma-injured pang imo. Kasi key player ka man mo. Key player, kag siya gidi subong ang highest pointer sa ila team. Kaling kay basi kung kinapoy man siya. Agay! Nakuha, nakapilok siya. Sa iya man lang to yung galiya. Sa iya man lang to yung Action Boy. Siya man lang yan, way man siya ano na yan? Sila nila kanyang tungin plano ta. Kanya pa huway dakdali pa po. Nagtera si Jaylen Brown. Sulod! Bago na natumba pero nakapasulod pa. Walo na lang. Ang abanse. 3-point shot to from Jaylen Brown. 86-78. Walo na lang. Bola subong with Green. Pasa sa kay Stephen Curry. Stephen Curry against Al Horford. Stephen Curry para balik sa kay Green. Wiggins for 3. Balos. Wiggins 3 points. Balik sa 11 ang abanse. Para nang bola sa kay Marcus Smart against Steph Curry. Marcus Smart. Ginpasa kay Horford. Now with Jaylen Brown. May screen.
Jaylen Brown against Steph Curry. Natumba si Horford. Brown. Uy, nagawan na naman sila. Nagawan na naman sila sa Warriors. Bola subong with Klay Thompson. Oh, na-dunk foul. Why gindunk ni Green? Balan niya mo. Balan niya na siguro duhon. Kung nalang nito mo singgit si Action Boy. Hindi kay dunk na to mo. Why Oo, gindunk? taway na eh. Sinigyan nila. Matumba pa ko na karoon. 13 ang kabanse. 78-91. 4 minutes and 29 seconds remaining. Marcus Smart. Ara na Ari naman. Tayo naman magawan. Si Horford nagtira sa 3. Sunod na naman! Yes! Back to 10-point lead for the Warriors. Bola subong, Stephen Curry. 4 minutes and 11 seconds remaining. Mablubudlay, action arc na ha. Mablubudlay na niya, pulo abanse. 4 minutes and 5 seconds. Stephen Curry still with the ball. Stephen Curry against Al Horford. Stephen Curry will try to penetrate. Ginbilin niya naman si Horford. 2 points for... Nakakawigit si Horford siya. Ang quickness, Action Boy mo nang ginagamit. Ni Stephen Curry, wala sa katira 3. Ara si Marcus Smart, tutayan na naman ang tapi ni Green sa idalom. Horford. May foul pa on Steph Curry. Kaya hindi giman, mismatch giman niya kung sa idalom. Kaya hindi niya kasagang si Steph Curry siya. Siyempre, tiyugan niya lang. Tiyugan niya lang yan. Yawan na si Steph Curry, kawid sa buli. Ano mo kayo? Pero, kwanto counted to? Basket siguro kay... Siya na noya ka, kadasig niya kay Steph Curry. Why? Action Art? Why to? Kaya sa dalong pala ito ginagin, foul na sa ni Curry. Siya, inawira na siya ni Steph 3 minutes and 42 seconds remaining. Abansi pa 12 yapon ang Warriors. Ang bola sa kay Jaylen Brown, nagbaton sa inbound. Brown ginpasa kay Marcus Smart to Jason Tatum, ay pagid nakahimo Ay, natrabiling na naman siya. Nakalapak na naman siya sa kurik. Malain nga sitwasyon for the Boston Celtics, mga ka-aksyon, with 3 minutes and 32 seconds remaining. Still at 12-point lead for the Golden State Warriors. Time out na 9 na daw lain, Gid. Lain gid Action daw Boy. malain ang sitwasyon. Daw matapos ng kasaysayan. Hey, Marns! Diyog tada. Para sa Game 7. Ang Warriors gila nag-champions ang 2015, 2017 kag 2018. Okay. So tatlo gid sila na ilang championship na nakuha, no? Actually, ang Golden State ni sa una, before sang time ni Steph Curry, why gini nga team mo to kapigaw, blaw. Pero hindi ba lang nga si Wilt Chamberlain sa una, diri man na nakahampang na sa una, bla sa Golden State mo, Warriors, before siya nag-LA Lakers. Si Chamberlain, sang time nga pang one month sa modo, I think nakahampang ni sa Warriors, i-check ko lang abi, no? Pero after sa to nga time, ang Warriors ni nga team daw ay gid hindi may performance bala sa playoff sa regular season bala. Hindi mayong performance. So until nga nag-abot ni siya Stephen Curry kaganday ko ano. Sino gani si Klay Thompson. Pero 2009 pa si Steph Curry nagsugod sa Warriors ha. Grabe lawig na no. Nag-champion na sila sa 2015. Anom katuig hampang ni Stephen Curry before nakuha ang championship. Siyempre, kung mga baguhanon ka daw, hindi pagid man tayo. So, later, nga naka-build up ang team, nagbakod sila. So, kapila na ni nga season nga sulod sa championship ang Golden State. No? Galing last time, Action Boy, damo sila injury. Si Klay Thompson. Lawig to. Lawig. Amo to nga last year daw hindi mayo ang ilang record tungod sa ilang mga injuries. Although subong si Klay Thompson, although naga-performance, pero hindi pareho ang performance niya way back in 2018, 2017. Nga sila nga duwagid ni Steph Curry ang pertigid. Pertigid ang mga 3 puntos nila daw hindi mapunggan. So Stephen Curry now with 27 points, si Andrew Wiggins with 15. Jordan Poole with 15, Draymond Green with 12. Sa piyak naman, Jaylen Brown with 29. Taas pa sa kay Stephen Curry, Al Horford, Jason Tatum with 13, Robert Williams III with 8. Yung damo ba pa sa Boston, no? Di mga Amerikana mo.
Damo tahom no basta nga Amerikana gwapa na yon. Uy, Kay puti. puti. Do Koreana bla, damo. Koreana no bisan tuod nga mga kadang bisan daw iban to mga. Pero daw ko kay tungod nga puti. Actually ang Korean ano sila man nga race man do yellow. Sila sa Chinese na mo yellow race. So do ang ila do ka pagkaputi nila do ka hihining do ka kuan blayaw do tanlas nga pagkaputi. Sa mga Pinay kisa kung magtaputi kaya daw sila Ati na. Morina beauty tayo mo. Morin natin. Kung magputi kaya niya daw kalapsi si mo. Ay, sila nga may lamon na yang Ari na. Mabalik kita. Stephen Curry kasumong nagakuha ni sa ang iyang mga penetration gid perti kada sigong ginabilin si Sir Ford mo tanablaw nga kabilin si Sir Ford siya. Hindi kalaga si Sir Ford no. O bola sumong with Gary Payton of the Warriors. Pasa kay Wiggins. 3 minutes and 23 seconds remaining. Wiggins now with the ball. May foul. Grabing gwardiyanay nila. Grabe, oh. Pero ang abansi 12 ha. Sa nabilin nga 3 minutos kag 21 segundos, medyo mabulubugat na action art no for sa ako niya ha mabulubugat na although ay taginadula ang chance nga makalagas ang Boston Celtics. Pero mabulubugat no. Yes. Ato pa, nag-tres pagid si Stephen Curry. Nagtira pagid 3. 96-81, 15 naman ang avanse. May 3 minutes and 5 seconds remaining in the ball game. Stephen Curry, 30 points, Action Boy. Kapit lang taga Boston, ano ang solusyon diri? Why gid si Jason Tatum nakapenetrate ako nakahimo sa score sa later part sa ginampang. Tatum, si Steph Curry lang nagabantay siya, nag-attempt, wala. Ay, bola naman with Wiggins. Stephen Curry with the ball. 2 minutes and 41 seconds remaining. Ang mga kwanda medyo pasir paper na ni. Daw hindi mayo nga indikasyon ini. Draymond Green with the ball. Draymond Green still dribbling the ball. Draymond Green mapenetrate. Pasa sagwa. Sagwa gid siya pasa, hindi ang sasagwa sa tawo. Sagwa gid siya sang court kin pasa. Yes, that is a literal pass outside. Hindi ya sayo po diya. No, hindi 2 minutes and 25 seconds remaining. 15 avanse sang Golden State. Jaylen Brown nagtira 3. Sulod. Jaylen Brown for 3. Cutting down the lead to 12. 2 minutes and 13 seconds remaining. May ara subong. Wiggins with the ball. Andrew Wiggins of the Warriors. Dinabantayan ni Al Horford. Wiggins kay Draymond Green. Pasa kay Payton. Payton to Wiggins. Nya kalma. Abansita. Wiggins. Nagtira 3. Wala. Rebound nila gyapon. Nakuha ni Draymond Green. Draymond Green to Steph Curry. Steph Curry nag-alala. Pasa kay Wiggins for 3. Sulod! 3 points for Andrew Wiggins. 15 na naman. Malayan na sitwasyon daw kung sa kanya adobo na. With 1 minute and 40 or 39 seconds, si Smart nag-penetrate sa idalom using the board. Wala pa! Tapon. Smart nag-follow up using the board. Sulod! Yes. 13 avanse. Bola sumong with Steph Curry. Gin-foul na lang ni Smart. Ang lain Action Boy kay do na kinapoy actually ang players sang Warriors, sang Boston. Kay do sa mga main players na nagsalig si Coach Udoka. Ang rotation sa tao ay may-utilize ang iba. Ang mga bench players daw ay ma-utilize, no? Medyo mauluathag ni gamay na siting tana ang corona. Sila ni Jordan Poole niya tulugan sila. Stephen Curry on the line. First throw, sulod. 14 na naman ang avanse. By 14? 14. 1 minute and 30 seconds remaining. 14 ang avanse. Mabulubugat na na action art. No? Subo ni Action Boy nga pagkalutos ang Boston because sa ila home court. Sa ila mismo home court. 15. Balik sa 15. Perfect from the line si Stephen Curry. 1 minute and 30 seconds remaining. Makuha na. Medyo konkuha na ni ito yung pamagawan. Horford to Smart sa idalom kay Williams. Using the board, nag-connect sang 2 points. Pero 13 pagyapon ng abanse. 13. Ara na ang bola ahead sa kay Klay Thompson. Trabiling ka daya tuto. Kaya lang Trabiling to si ka nalangalang siya Klay Thompson.
1 minute and 12 seconds remaining. 13-point lead for the Boston Golden State Warriors. Grabing steals ang 12. Aha. Sang Warriors. Ano ang penetration ni Jaylen Brown? Why? May foul. May foul, okay. Pero kung why pa sila penalty, hindi pa niya mag-free throw. 1 minute and 3 seconds remaining. Daw ba yung yuhom ni Steve Kerr? Si Steve Kerr. Amo na ang pinakayuhom niya? Amo na. Yan pagkadayan kung why sa kayuhom. Okay. By free throw, this time si Jaylen Brown do subo do kahina sa panikay-sikay. Kaya magmotrisi pang abansi. Alain action boyo kay do pareho lang nga nagkuhan. Daw do masurrender na do ma-concede na kayo ga-prepare na mga bench players ni Udoka masulod. Ipagawa na si Tatum, Udoka, and the rest of the star players yung pagawa na. Lain na niya. No, lain ng sign na sang pag-concede. Ginpagawa ng ilang mga star players. Ako niyang basketball hindi ka pwede magpa-recount. Yan pagwa ang mga star players ni sila sa mga kapustaon niya, kablang, may plus ka na. Ang ginpapusta namon no balaya plus 2 plus 3. Niya plus 5 lang eh. Subo ang nawong ni Jason Tatum because why siya naka-contribute sa nako nga 11 ang abanse. Ara na kay Stephen Curry. Foul lang siya quickly. 1 minute and 1 minute 1 minute and 1 second. 90. Gamay na lang ni 11 Stephen Curry now with 32 points. Nag-step up naman si Stephen Curry. Okay. Di silang sa matang gusto niya dito tanay sa Stanley Cup. Niya daw perdi naman niya ang kuana. Stanley Cup final. Kuan isa yan ang ano ganito panogs na Gampang. Hockey. Ang first attempt ni Steph Curry, sulod to. Nagsulod ang first attempt ni Steph Curry. Ano sulod? Sulod. Sa Wiggins. Wiggins. Gusto nga bal ko sa imo. Nate. Guwato kumulos. Ara na si Kuana. Si Iguodala. Mati ka mo. Ari na. 13 na. 13. 1 minute remaining. Okay na niya. Kuha na lang eh. Hindi ko familiar niyo sa mga bagong mga players ang Boston. Okay na. Nakuha pa sang Warriors ang bula with only 48 seconds. Ubuson ni Kwan. Ni William, ni Kwan, ni Clay Thompson, ni Steph Curry. Ang ila sining game clock. Bang tatay niya mayang yung nagtira wala number 40 sang Boston nag-rebound. Hara na sa number 13. Number 13 nagtira sang 3. Wala gyapon. Nakuha ni Klay Thompson ang bula with only 24 seconds. Pila ang diferensya lang action boy sa second. 3 seconds na. Sa shot clock. 3 seconds. Tiari na. Okay na. It's a victory party. Yes. For the Golden Final State score naton, Warriors. 103-90. Nakuha sang Golden State ang ikapat nga kampyonato nila. Nagibi si Stephen Curry. Bingit mo. Hindi mo gra. Sa Kalipay, gali na si Kalipay. Sa Kalipay. So wala na. Si Jordan Paul. 103-90 ang aton nga final score. Golden State Warriors taking the 2022 NBA Finals Championship. Tiara na. Gikuha lang ni Iguodala niya. Amo ni Bula. Dano na mong pauli. Istorya si Damon Green si Williams. Sila nga pare. Basketball lang to. No hard feeling. Nito puro nga akon nga ngipon. Hindi si Kwanto si Luni to. Si Luni to. Siya din si Luni. Tingnan na pala pitado sa bla. Congratulations. Congratulations sa Golden State Warriors, champions ang NBA Finals sa 2022. Ano kang winner tanay unahon tani wa? Unahon tana kay para maka-hit show kita gilayon. Luigi Sevilla, congratulations ang first winner naton, second winner naton. Luigi Sevilla. First winner, second winner. Sige.
Lang, wala pa gyapon kuano. Sorry, why nakita ko coverage. Edna Linas. Edna Linas, congratulations. So that's it mga ka-aksyon. Sa tanan nga mga fans sa Golden State Warriors, congratulations. Congratulations sa Golden State Warriors for winning the 2022 NBA Finals. Ang inyo dring news alam nga agad. Aksyon lang tayo hupon. Kay Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.